Hello, hello, check. ATM viewer zo sinabon sabin ni kupha le tunia hi video reaction khat ni bol ke hitibin tu hung ding ni kupha sungai bui ding ka hi se in cham khat ki relaxation ka ti le thilo ho hi ki chi sa ta in video reaction a hin bolo kam mudoi loi la pai to na in that ka nga ya hi le thil tam ta hi alo theilo gang chala don bot ding om ki ya chu I don bot lo wa hi le bui kit dinga ya chu thila pui ki choi sang kit dinga ya chu thila na satan mi zo pa man cha na chu tur to I ro be gang chal ji lo wa hi le bui ding om zin na ya chu emergency thara kan bol hin ro that dinga hi ka video yo si ro ngan tawa ka bol hin tu nyai ro di sa di ya chu nan het thiem di wa hi leitula thilapu ko bru siwa ti pp ti ham khat hunga na pathian pawi in solet ya a ministry ong phu do pya hi chi thilapu chun ke mana pathimin wa khonga ku ki te hin nam hlandinga khong bola hi tai ti ho pawa hung ki bul phu wa thilakam su zo syam ki helwa hitabang ta hung saili na hitabang mentorship thila mentorship na no ya hung saili khanin tu nya he bible thu ka panet ya ATM chana la pathin tu ta sei ho don but na nei ngam hi gang chala leivuya I vui thum wa tur to ichut be gang ket lo wa le thila pu hin a hi dan ka hi taman ki ti ki ding hai ya cha pha ta ke cha tu nya hi reaction ni bol gang chal ki nga in yang le so pi pau hi awo kaza ma sat pen na mel ka mu ma sat pen na hi zen ching thei don ta thun se na lai zen all the way ni bol hi ti ben hi jong le apino le apu pau thanglin se aron le mosi sanga lin zo agial pau tabanga ong ki choi sang so na le mi ki choi sang ho bol na nong ki he in mi ki neu sa ho bol na nong ki he ti chu ani nani he su ke dewa masa pena disclaimer ka hin bol masa ni tu ni wang hi ama hi dim dom tan ni bol hi ti bin yong la pathin thwa mi zo pa hi naw hi ki chen sana ni su lam chat de ka sei do no thieng ta sei dinga apinu chin khulam le apu pau thanglin sei mentorship na nu ya hung sei lin thilha ta san te ni thilha to ki vop te ni thilha vop chungnung pen te ni thu sei la sa ko na mentorship na ko nang sei lin holoi chu nga ti dinga amo sei la sa dingum lawe ai hon I bolu chu apinu te ni abul te ni azung abul pi te ni thilha no ho dang ho tu sei chu don le sa ki nei kham lawe abul pi pen amo kai ngol tu amo sungol to apang te ni api pen te ni chu aki su chi mai le athu pi pen a ki gele ahin la amo hin api pen te ni hin alo na ji hetalo thu seila sa jong hetalo azum na ban wa pathin azum naw phung no ajingta azum naw le azo naw na thilapun aman cha naw igam sung pum piwa aki thannan mi au sin heta ai wanga ama te ni zummo tenga mi a hla thei hon ho mi ho ji ai confident alim hon ki sial puma ding na hon ki het lawa thila no ho zo ai hung pang ken kin ya chu tu nya hi ni chi thila no hi ni pian sem I ngai diwe ai chu ki chi thana thila wa hi da no thila ngola hi da no thila man cha hi da no pathin thua ko na nil gol lo hi la ki chen ta ke phot chi nei ya chu amo nup le dam lo ai honi kam chang ta wa confident thana pakai jesu krista mena thilo ho chi thilo ki ti yang ya chu amo nup le dam lo ai hon wang ki chen thana I sei ngam pi loi tu nya hi ka video part 3 pen a hin rek part 3 pen khu professional ai ro le theological argument ma cha ki bolei poi thilo ho ni itabanga na to now bible a ko na thilzo se ki hil chit zo dunga athilo ho chan nga ki sei me hi chi pen ta ho ain rek no ma hi le na thilo ho now na foundation bul pi ho na doctrine ho ka sei no le pathin thua ko na phat ke cha bible thu se ho nain don bud diwe ama sa pena tu nai na thilo na bul pi yo siu na share mong gut jiwa ai dan dana nong ho exorcism le nong ho rituals practice ho na nong ho healing ministry elo deliverance thilap thanai na nu ya na bol ho ai dan dana cho tabang cho bible to na dei dila na ki me be jo na sei yu chu nu ya ta ta sei ta chu
abul la pa na kan sei thila ho hi pathin thu a ko na pan sat nei lo bul la bar nei lo thila thua ki bul phu je vin bible la thu to ki to lo na na ta san thu to ki to lo na chu inup le thing bai to su tu the ka ti chen hanam hi chu ne hat hin khen du ya chu na zo sa wai le na ta san na yo shi hi vanu ya mythology yo shi kan kai do nin kan su tu din na lai chu hi chu akitu poi tiong leo chun ke hoin bible thu to akitu lo na abul ka phu cha wa kanok nok to ka su to wa van le chunga zit le ya ka le kara le thiwena ta san naw ya chno na bul heimil na bul lo na sial tu gut cha wa ko bru siwa dak tel hegin ka heimil ta ve ti da na chu na bul le na ki bul phula na doctrine lo siu na heimil gut jiwa ai dan da na bible na hin phet ke jiwa nang ho thilau na to nan su to gut ji kan ni ji cho ye chun pate ke chan chi so pi pa video ni ve ti ya cha se bunga chu dim khian cha kan bol phat de ma yong le na ki mel chi jing ni na ai min lo de mi ki choi sang mi ki lit sa mi ngol ai hi na dung ji cha ho dan ka he in mi ching yong a chi na dung ji ya ho dan ka he ye chun ani pan hi ti we a video direction ni bol hi ti we zan pha e bolowin youtuber jong ka hi pon chole video ang kasim khapon la tula youtuber lai hoi neo khat hi ti we a he no he elo le thu di ham ki ta pon investigate wa thil mo se he atam ze tan ke hi alang kharin he chi ka thil bol he subscriber la viewers hona ding ang ka bolai pon la thu ta hi tham kan be apo to thele ti ka hin zan jong so tan le pung baro minute songale li langai tan yimudi ka tie hin hoilang youtube ma youtuber khanin tula hi ipil hagaw chang ham video an ha post simine le ezo ka ngai le ilo tamta kan za do ji chun hi chi video he kan sin hin tin ayo jang ka sin an video sim khang kai pon video sim thiong kai pon la thu ta hi mi piona za thena dinga tun la he tham khat athu se ho ga vel ve do te ti ka hin a phai na hi ta banga burden nei pama an bol thei chu thilo hola adang hola pathin thu dungji ta hin dom bom ki ti le koi ma la om po in ya cho ma hin tu nai pathin thu dungji a dom bu thei ding da na hom ki sa hin i chan nya pathin thu dungji a hin dom bu them ve hi ti investigation lo baseless speculation mai mi ho ta banga na ai ngo dana e hin se ho hi i ta banga ka speculate ham amani ta banga speculate ham ko hi mi zo ham ko im thuta ham in vet do di abula thu se hoi ha dom bu ngai pon ni chargen zum hi ti be ka ni mut ai tan kam in ama sa penin thu hi loi le argument hi pi dai le little knowledge le lack of knowledge hi adin jar dani sei no na thil hi I sei dai le professional argument hi bol dai le thil hoi ta ho le holistic research le holistic investigation jangai te holistic research professional argument na za sei ya chu ka thu sei zo si tam ta pathin tu dung zu ya argument ke kein pathin thu ka hin sei ting ta le thilo ho a thilo hi naw jong kilang do lo hi la ka sei thia ai wanga thilo ho chan ning chu mi o sina mu thei cho ai chi ki san jong he thei lo hi la ke hin ai pa ha speculation me zo sei me investigate bol lo hil da na in ngo nom sel kit chi ya chu ka video yo si apum vet lo hi da jong ki chen sat niau khat ham khat kalam ka avet me ya na chu tiang ta le a chei na pe na tu na video direction hin ball pen hi ga ti ding ai cho khu professional argument jong hi lo cho thilo ho chu thilo hi ta je wa chu a thilo na chan ning dan thil yo si chu gam le to ain khu man dan ki sei me he cho po chu professional argument dan ball go ham ki sa I ta nga professional am be ti we it is edam holistic approach tiu na sap te hon ja cho thil khat bo se hi be sa khol lo ding bo na hi alum ki a khol investigation khoi ta si ding ground reality piam it is edam thil hi ka sei dai le ke in le ta thei umam gi chu khoi ta I khol wa le yo phale ma ki zu min na ong ki pat gut dani apino le thanglin sei sang awang chu ching zo thau ding na ne ma hi thanglin sei le ching khulam ko ama to hin ki blo diu le hin hitilom no ma hi lei tu lai koi ma thap ngol hol lo ding ai wanga chu
hita banga standard academic knowledge nei ding ham elo well equipped khat ham khat dinga hita bang thilangol khat ho akilap la sa the hi lei hit chunga mingol pen hi ti hi ama ma ke phon do cho chi ni vat de 20 chan hi introduction da bang mai me anei hin cho yau si ga rek na dinga chu thuman lo tam ta ki sei ding ai na chi ka la ho hi ga ti minute som ni sung ka hi ka de na kai le len ka ting hong jing lai pen do mo thela ga dom bo ti ben minute get na pai chan pi sei dam ga ngai ti ben it's ta hi ning ki talum le ji so video direction ni bol pen ministry chu ne he na le exorcism le casting out of demons tiong ya bon anan he tinge na he chi concept thai bon medieval era ko na le new testament khanga ko na old testament ti taute leng david in zong leng ancient modern medieval era za chum gam tin ase bible old testament new testament exorcism rituals ki to tuna exorcism ho deny ki bola rituals ho deny ki bol lo cho ka bible hil chit dano ku neo kha jong pum mat lo cho ayin la exorcism ta le deliverance ministry na ta ki ti hi pathinin aman sa ama pathinin aman sa aloma lei tula ko bu le siwa ti thebe ma gulpi ki sagi ti thebe ma hi chlai tui chung ipi khultlong chung ti te ho la exorcism ki sei chu ni ja am tai cho hi cho pathin thu to ki tu thelo dan phai bul phate ke chang kil chi jang ki sei hin na ama hin na sata gamtil gamle lei thu hin sei ki cho modern le medieval era gamtin sei na di lo hi exorcism ki ti cho akhang lo siam hi ki he pathin thu dung ji am nyong ke su ke ahin la nang ho lei tul hi thila ki chip nai boy ki ti ki chip na hi dan chu ne no ma hi le ka video tu atha chu atha pen ha ka bol pen number 1 a lei tul gospel thila pu ki chip na ka chi pe ho ni ngai ta he cho ko nan ki don bu diu cho ko nan ki hel chi diu cho ko nan ki hel chi dingo phate ke cha bible in pi sem ti nan don bu pat masat diu hi chi ho ko he me lo bin lang achung lang gam ale lang a hong kal go hi tam ya chu cho hin ki chen ta mi tu sei na ngai po we ti ki chen ta su lang thu ki ti ngai na dinga hin na kulu na bilu na do lo be ki chen ta ki mo Tol chu hagao phaloin ana bob ji phali pia bola hagao phalo chu pot ham nang he na he su bible la leng sol ho lagao phalo ho chu koi man question ki bol hi lo chu bible la leng sol hagao phalo ab ho loi chu pathin thua ki ji ai cho chu i ho ki hil na di ya tu anong ho hagao phalo ki ti ko bru le siwa na hin pat do lei tu la mini siung ke pan chu hi chu hoi la ya bible base na tiam bible hil chi gu ni ai le chin lang bible kalwala na tong the ki ti hoi lai bible an hil chin ham pathinin ade de man cha thila jong hin sol hi ku ki nam hlan te hi we thila pu nong se michael inga lai zo pi ta we nam pi taw na dem hin ki to hi to ho ta bang ho hi hoi lai revelation apan ana ki mu ham hi chi revelation hung phung pa chu i chan ge ya i pi revelation ham na hoi lai bible thu to na su to dem cho ching ki su chi ma sa to na bul na balo khul ma sa wen lang no ale la kal gu wen lang gam tin to hin su tu gu hi tam cho hi chu me ki chen ta pathin thu ki ti hi analyze ong na bol the lo na hi daw na ta san nan dung ji wa jang i ma cha na ki mu chi the lo da no ki chen sa ki lang ai na pi nu sei hen lang thanglin sei tu sei khan hi le mai mit nei lo mai nei lo wa ko ho din nei nang chu nei ya chu ching thei don ta ka sei ma chu kan mol phat ni yong le hung ki choi sang ba lu bin lang thila ho ni he ti na ki het ding thila ho ni he ti na ki hi khen diu chu na thila ho naw abul pe na lei tul gospel ka sei ku ngai in lang aban ta le bible dung zui ta na ta san naw ki mu zo lo dan anti christ pu na hi dan ho anti christ hung ki pu na lei tul hi dan ki sei ho phat ke chan ngai in lang dakdor he gin ho lo in pathina ko na kasam ka su saw he ti ho hoi lang revelation ham cho khu cho ta mong yong khu na ki hep la naw bul pi pen thila pu in na hing chang ma ban gam kai ki na hi ta we ti ho cho hung ki su chi win lang ai ra le thila pu in gam tin a sei tam pa am cho mi lung thim ka he na hin khu pum piu ka he na tiu mi yau si thilha na ngo ke ki san kaw sing lam kai pa nei tiu kaw si lam kai pa ka yai la kaw si tu sei na ta san niu no ho lung thim jong ka he ding ti nain kaw si lam kai pa ma cha he poi kaw si lam kai pan lei tul chu thila ho na hi ati e i ti la nang hoin
me to say holy khamala gel kit lova hi cho chu hin ki su chit tangu ama sa penin cho ko na ki hil chit diu ki say me bible an hil chit ding lo mo hil chit nom lo wa nang hon na to sa khat nu chu base le evidence sana manuwa chi chu bible to su tu le le na gu chu hi chi a chu thilo na ki tiu hi chu hoi ta ge chang ke ngai tong tu Old Testament ahi chano New Testament pakai su Krista mina hi seizui hon chi thila elo le lagao bo chana no do e sunang man he exorcism am poi ki pote aum ne he deliverance ka sei toi ta ka sei chui ta om poi ka ti kha lo ma hi ai na lei tu li thila ki chip nai boy ka ti chu ipia thila ki chip na ka ti na ki bul phu na we tangu thila kam su nga na hallelujah amen na tiu kaw si na ki hil so kaw si revelation hi bo jo nang ho ahi he a chu izat in exorcism izat in deliverance ti wilang gamtin bo jong chun na Satan pa Lucifer ki chip na bab ni cho chi ya chu thilo na ki tiu chu me koi man exorcism kadina ye om poi ta ka thul na yo sa ka sei kha mi lo pi chu thila jong om poi ka ti kha lo pi chu om poi ka ti kha lo ya chu thanglin sei le ching khulam chu thila he ka ti chu ne ta wa aye chu Satan mi zo pan ahin man cha chu bible in mi zo pa chu Satan he ti ya Satan mi zo pan ahin man cha chu thila ti na chu la chi chu ki sei chu me nang ho ba nga mu thei lo thila zo ki thua ki hil ngol te ka hi lo chu ke ho mit mu chang thei ta thila na man cha mit mu chang thei ta mi zo se pathin thua ko na mi lam wai bible thu to ki chi de lo hi ta bang gospel thu pha hin pui ho loi si chu thila ka tiu chu ne ta wa om thila om poi ka ti po win thila om me ka ti win hi chu thanglin sei le ching khulam le lei tu la to ho nei yan su phate ke chana ki het diu no ho bonga chala mi lol atte ka li tai ti te ka hi lo chu nang ho bonga thila ka man tai ta chapang nu nga khat khang dong khat ok phang lai ta ka siwa ok oi pu lai ta ka chupwa achal pang ka be epiwa ka pen lui lui sa te hi cho to mas ki hil ngol ka hi lo chu bible thu hil chit nge dil cho ki hil chit tong ngol be se hi tong aching ki so yong i chom ni hi lo angol ho yong upai di lo hi ta bangan chu ni we leitul chu leitul ni hi na azau ting la bible a hidan dana tam tan sei ni minute som ni sung ho na pati ke cha ama gamtin a sei no ga arek mai mai tin azau le minute som nya pa na ko bible thu hil chi da nang cho ko gam i sei diu he ani ngai bo chlai pp sei bem ga ngai ke ti be yong ipio ho ki tiam nang na bon an he chele hi chi na he ti bo hilon holin evangelist ni hin theology nei boy bible la simhon boy e wanga hichi hi seizui hoyong chu i changya qualification ni ham chu ke pone wa pathin pakai su krista ama tan thu nei na na pi jan thilana no do thewin ya thagau bu ho chunga thu ne ne we evangelist ni yong hi chu hi mo dham nang man bia ko hi chu hi mo dham ta thu ki chai sa de lo seizui te in thilha no wa mi ne su dam theu cha ain la amoti ola attitude la focus chu thila no hello mi su dam pi pen miracle si lo chu amoti ole attitude ole focus chu gospel ke pan to phal hang sap ding min hin na nei ding bible thua pachin thua mi pui ding hu hina mi chan sa di ti tu nya nang ho gospel chi pi ha lei tu ra mi kai lu ding thila tu sa san sa ding an thila no do thelo yo si pachin mi hi poi ti ding lei tu la hong lo yo si kaw si he ti ding lei tu la hong lo yo si thila he ti ding lei tu la hong lo ho chu mi piang tha lo lei tu la hong bo mi piang tha lei tu la hong ho bo wangam kai ding lei tu la hong ho lo wangam kai lo ding nang ho pachin ni very very limited pachin hindu ten pachin tam ta ne yo ai wanga very weak many god anai no ha ong chu banga chu very weak god lei tu khel but lo pa lấy tu la hong lâu xì xì chú ama mel ma hi hit bang pathin cho ho ne so chi chu sei zui te thila no ho le mi sudam thei le jesu mina miracles bor ho to nak ki ba lo danu ki chen ta hi chi me miang chan phon do ye chun cho chu ki hil chit ma sat ji tong bible la pathin na tong ni hi lo pathin thu sei ni hi lo nay na thila ho na yo siu na thai mil mangjal ji wa ai dan dana jesu min na pat ka na me mi bible to na hin su tu gu ji ipi na bol naw thanglin sei le chiang khulam chu theology ni lo pi kin jong ka he chun
ไอ้วันเทโลเจนฮิโลนุนกำสุงปงเปียเทโลเจนเจ้าสิเลยสกอลเจ้าสิดามุนสิดิ้งทิลาเฮติจันเนี่ยนะปีโนหินฮิตาบังมิจอนสิหินกูกินน้ำสุงอากิเชฟขลุ่ฮิตาบังมิจับโปเลปะทินไตตัวมีกูกินน้ำสุงอากิเชฟขลุ่อามาฮินัมเบอร์วันนี่ฮิตาบังนูอังสุงอาจะใช้ลินนี่ยอีจูมนี่เราเห็นนั่งลงตัวนี้มีจริงนี่ย academic knowledge ขัดนี่ย primary source ของนั่นเองลูกพี่ชู academicไม่ในบุตรที่ชูนี่ยนี่เกี่ยนายเลยตัวนี้นะปีนูบุลเล่บาร์คูนมาสันหลังนั่นละก็มันคูนนัตตะสันนั่นก็คูนเจ็ดมาสัตอีเพิ่มจะไล่ที่ไล่กูลุดนัวขัดในหินตะสนะปัจจินตุเซบายเบิลที่รอนั่งหอนในหินเล็บกุดชูนั่นจะอุเซนะอาจจะเลยมีอาศิตากันพูนในไล่ดีไบเบิลทุนันปัดติงเลยไบเบิลทุปันหน่อยไบเบิลทุปันนุยาดอนบุตรดันกะเฮอินไบเบิลทุปันเรามรณมาเรียงเสียงมรณมาเรียงอาหูดันกะเฮนี่ก็กิจิสะก็กิทิสะวางนี่มันจะอัมบนน้องหัวละจงมีมอลเป็นกะเฮกีมีมอลเป็นปาบุเซกองดินตัวที่เราโอ้ยดุงเล่ไวเลียกันเท่าเนี่ยอ๋อที่ฉันเห็นเดียวเองอาจริงเป็นไงหลบไปจุดไงไอ้เห็ดในมาจากหลบไปจุดที่ตรงเล่ที่เราหัวจูปัจจินทุดาวนี่อยู่ที่กิจนตากมัวเดวิดอินซงจังขัดเสียกอลเลียดจัลปังเซปเนี่ยองคุณมาองคุณไงบุจุดไงเนี่ยเดียวจุดที่ฉันเนี่ยเห็นเดียวเองปัจจินเทวละเจนไบเบิลทูไบเบิลทูเห็ดเราดันนั่นใช่จุดดีโจโซลจ่าพวกตัวเยซูคริสต์จงข้างอันกี่บาสากุจิเมหอยลังที่เราขัดพัดที่เกจันอันนี้ไงเวลังชิปาวิดีโอจะผ่านแล้วนะชิปาวิดีโอกันเรกจะผ่านแล้ว next วิดีโอขัด premier กันบอลไปเป็นชูพัดที่เกจันอันนี้ไงดีเว้ย true or false miracle prophet chungจังกันเสียดีไงอินเนี่ยจะพัดที่เกจัน view เราสินอันนี้ไงเตะดีเว้ยกางไงกี่ตัวปีเสียดอกกันอามานินอัตตาสันหนะอาชีพอยู่นะปะทีนี่นี่จีอาบอเทียที่ละปะทีนี่น้ำมันจะโมดำกาเกียร์โปโปเตนะอาฮิตเทย์ป่วยอาฮิตเทย์โมโมอามันจะเราดันก็เสียตาจุละที่เราหัดกิเลสหาสานุจีที่ปะทีมันจะไอดิ้งนัทิลปูหงานับปะทีนป้าวินโซเลเฮกูบรูชีวากูปีสกีกิลูกีสกีที่ที่เราอยู่สินขมนุจีที่ปะทีมันจะไอดิ้งห้ามเดียบงนัตโตเทดานะโจเลกันใส่ปีนี่จูพาตะเกจันยังไงตั้งที่เราป่ะน้องหัวกิจิสาเลยน้องหัวทุเสนว่างไม่นะที่ละปิ้วกูเวียงโจหิเวียตัวจูน้องหัวนับปะทินเวียงนี่หิวบ่โจเกี่ยวไว้กับปะทินไอเวียนว่าไอดินปิ้วน้องหัวนับปะทินโจน่ะเวียนปิ้วตัวนั่งทุเสหินะที่ละปูสางหาจริงไหนตาจูอ๋อนาทีละปูหงจะพุงปลาสาวจริงเหรอในตาจุดตัวนั้นเสียอยู่สินาทีละปูอย่างคนอาเฮดเราหลุดไปจ้ะที่จันยาจุดที่ละงอลขัดมาหูใช่ไหมที่ยาจุดที่ละงอลหูเตะที่ละจุดโมหูเตะตูดท่าอย่างโหน่ะสาเราจ้ะส่วนเนี้ยจุดเกียร์ห่อเอ็นกะห่อเป็นกันกาบลีเดียวนั่นตีกินนั่นได้เห็นบอกต้องว่าจุดอาเยจุดทิลาอินทิลากิตีจุดมิสมังดิ่งเอาไงฮีน่าเจสุนวางเกยหินนับปีดึงเอาหุ่นกะเฮียติโจฮิดาฮิกิจิสาตาเนี่ยหินเซ่ดึงโอเนี่ยหินเซ่ลัลพาเลมีนันทานุเมลัยดิวโจตัวอายุงเก็บปันหิตาจุเมเกยอิมเลวเฮียเนี่ยงอเป็นป้า research บอลโล holistic research professional argument บอลโลอันนี้งอป้าหิตัวนั้นนะที่เราโหก็หินพูนโลนะฮีเกยหินพูนโลตมาลัมก็สุงะมีเกมูเฮียตัวจริงน้าวางผัดเปลี่ยนจะปัดทีนินกระทุเสียมันซะในหินายสิวพงโนยังไงมันซะหลายตาเกี่ยมาเกี่ยหลบไปจุที่เราหนูบันปะเทียนมันใจในใจแหละที่เราโอมจะหินพงโนตัวจีที่ปะเทียนมันซะกี่ดาดิ้งเนี่ยจำพัดที่เกี่ยจังยังไงเวลาปะเทียนนี่คู่ใช่ไหมอ๋ออามันก็ง่ายด้วยเลยทีเวพระในของชาวกุยยาจูก็เสมาจูรอทัดไอจีอาจูนะยาจูอีปีมินิทไอพีเซมยองกามีอาร์จีโจโลจูยาจูกันเพลย์พัดจีอ๋อที่สมองจุปะทินกุยมามังจ้าปนเตติเลนั่งมันนั่งมีเตนั่งมุนีเมเตอาจิจูอาจิงกาลนี่ละไอลาฮิถ้าเขาบูบเพียงอีเป็นกิสุดามเฮเฮจิจูอันนั้นปีมุนีมก็ใส่ตาจุละเที่ยวเลยเจนจงฮิโลปะทินทุเฮจงฮิโลที่เราขันินนั้นปีเลยตัวเราเลยสีดามันลุดดิ้งที่เราฮีเกาสีเฮติตัวนั้นATMชนะทุเสียไปของเกาสีอ่างออามาหินนี้เราสีเกาสีอ่างออามาทุหินเดบเราสีเกาสีอ่างอจีบังอาจจะที่เรางอเราสีงอเอลยังคอมเมนต์ละดวงอาหูก็แบบต้องนัที่เราความเปียกเขาปะทินเขามองหินเดินนำคอมเมนต์อาทุเสียขัดเลยไปที่ตรงอ๋อนมจันหุย
ui chal ui su zong san ki to ko pathin ho cha te ham comment a respectful ta cordial friendship ta la conversation nei thilo mem ki ti chu English pawa hi cho ta bang kam chang ko verbal ho ku AI in translate theng na YouTube channel ro sho bon cha kya block di cho ne hat diu khat chu YouTube censorin i pau hi he han lang man di le bon cha kya zamo na se yo xiao ku YouTube account yo si ki ben ni chu chin se yo si ho hi ta bang ta zoom mo zamo thu sei na hu chu me chi chu nam pi nui si nei ko ha nam pi nui si to chu theologian zo si musi pathin to zo si musi hobung yo si musi no chu nam pi musi a hi lo la ko hi di thilangol ho pa ki chi sa hi tong no to sei hi i ma cha hi lo chu me no na ki bul phu na pi nu lo ching khul thanglin sei ama te ni hi ka su chu mu le alo pi pe ni chu ne du khat chu ama te ni ka su chim sao hin to nang ho nu ya ho ni eu na du thum lo he na kamu na khup khen khen vai le na zum nau ki hu bi khen khen di po chu ne het theina dinga chu nang in spiritual warfare zo he ma san ki ti he nang spiritual warfare hello wa spiritual fire hello spiritual warfare ti cho amo spiritual warfare ku ki le mai he ga ki do hi bo cho nui za tai bo chu me sau ta sai de kan ji thu hi spiritual warfare ko ha spiritual warfare hello spiritual warfare ka he dan dan chu the great controversy the story of good and evil na the story of Satan le Jesus Christa ki do na chi good spiritual warfare la da na sa pen hi cho van gama chon sit na zong lo thi na zong lo ka na zong lo kitia chu Lucifer lingala hin pa na hi cha pa na chu spiritual warfare le hung chi jom pia the great better Armageddon spiritual warfare no kha pe na ki chai di cho hoi lai no spiritual warfare chu ku ki le mai lai ka bo chan hu ha Jesu in kong kon ting le atia thil tam ta lung dila thil ro si chu hello wa no on hi chi gal cho tum be na la wa pathin ku ki te ang hlan na ding hi chi la gao gal he man cha na ti wa ni zat nom na no tam pa sai di ka ne chune yong le no spiritual warfare sa gil zo he ke sim ti la pa na van ga ma lal to na hin chua pathin hung ki sa nom pan gal hin pa na Krista pin ning ahin su tang gut a mihim te hu do ning ahin su tang gut a hi ta ma redemption history sunga dinga gal hin pan jing pa diabol na to na hi niaw khat na mat zo lo hi che pa chun tu ai le si na mihim te kai pi banga ka ba hum ding eta hol le la nang hon ama hunga na welcome wa hallelujah hallelujah ni ti spiritual warfare he ni ham tam ta sai di ka nei cho nga ngai ki ti the fire of the holy ghost yung ima chaw hello wa ilaya thil ki bol ho hi iti ham drama ki bola elo le zo thu ki sei dana na gel hi chi vanui le sin ami tam ta na bol so na het ngai chu me na policy le youtuber khadia YouTube ma search to spiritual fire din lang search tang LOL Billy Graham on se kula demonic beings are reality kume LOL SDN ki se taute LNG White si ho ko words of LNG White ang ko nang man he din ama ki sanin spiritual beings hoi au met ye ka sei su ke tan a poi ki ti khalawe a mai ya chu Satan ai man cha mi ho chu thila ai adang thila kaw bol gam tin ki se ho ai ho la a zo kyu kyu a khut chala lol at ki to chum lo cho ne de kha chu zo kyu kyu thila ka mane ki ta chapang kha oi pu ki chuma zo kyu kyu thila ka mane ki ta chapang kha lol ki mi a ki pen chu chu sa ki to chu ki ngol hep na chu biligram ho na sei gam tin na sei biligram in lei tu la pathinu ding ta sang nai sa hi ve ta tu nim biligram hing na lai le mit nei lo mai nei lo na ho diu bo chu me hoi tan ki het to biligram ho min him pha lang America gam ho min him pha tong na im pha lai chan wa na ki su sal liu chu wa nui le sina izum ka win mi yo sin ingol naw het ka in ching win ki tia e ho context ka thu ngan ki sei chu ne de kha cho hi chu nang context su zau zau gu hi ta America gama context gam tin thui nan sei gu cho tu ni video ai nan sei lai sha na zum ni ga ngai chal chal hi ti ve tu a hin nang in evangelist ni thila na tin ei wangin la athila ho ano do ho na accept kit pon hi su nang mi mo zo nang he lo thila hi ai chu zo sei ho ni na a zo sei na yo siu video mo yo sha khat khat cha kan le su ke tan ka hin bol ding a ya
dấu xia là atu sẽ dấu siêu cái vết số kia Bible thua bắt thiên thua đầu nêu siêu cái phát chít sai cái video phát cái chẳng ngai lăng thui này mà sát đỉnh Thilha ông bồi cái tiệt khapon exorcism là ông bồi cái tiệt khapon ai là lấy tuổi cái tiệt ông khapoi cái tiệt nó họ bằng khut chala dầu kiu kia mi lol na Thilha cái thật cái tiệt họ dầu kiu nó họ bằng Thilha to kiu Thilha mi yêu si cao si mi yêu si Thilha hi mi yêu si in sunga cái tu mo sao hi ku ki nam sunga ipi phem bồi yêu si cái họ cái ta cái lep na cái tiệt họ yêu si he nang ho exorcism ho hi si to bang lei tur ho ta bang thilan na to na ki ti chu wa nu yam kholo satan mi zo pan mi bum nai boin hi chi mi bum na dinga hin man cha a thila mial mu thei da hin man cha lu ching kholam na thanglin se ka ti wa chi chu na khet di so spiritual warfare na thu se chu tham khat jang dom ja anang in thila no do thei lawa a thila au me ti yong le chun thila bol khat jang chu drama ero le ita physical harassment hen na ti khat chu hi chi chu anang knowledge anang itiha imacha hello pa chun evangelist ni at least 10 to 15 years of experience na casting out demons Bible dungzu ya ki say hi chu ana bol hana thila no do ama chun itin ki ho theiram ama nin hagau thu khat in se jong le na lu chunga chi di chu he thei hi ge ta chun a se thì hon lo ja tu chang ya se hon lo chela a zo hi na yo si ki phung no nang ho loi min ngol ho mai mai in ama ti ni khu pathin tama na mu wa a tu se yo si hu pathin thu dan ngana na ke kha je wa chu ama te hon a zo hup na ngana nam mai chang ma zo thu ngana la ba pathin tu to ke to kha cham lo gospel thu to kha cha ki tum lo Bible thu to kha cha ki tum lo wa he ta hon na kai ngol gam thila no na ding ohum mai la pathin in man cha tho du chan hanang nang ho banga hi diabol ki chip na ma kai hanga thil do si ki mo mu bo banga thila na to ki ti hi pathin tu to ki kalna pa kai na mina thila ka no wa jesun ka kha po ai ti ding ho loi chan hi bo ki lit sai to nahi ti je ta wa cho thila ho ni we ki ti chama thila ho na di ta thila no do na di ta le adi lo ipi ham ti ki chen ta ne na denga ka next video premier kan bol na ne ngai te ding thu ki se wa phata ke jana ngai di nang ho Bible thu ne het lo piu thil ho ne hiu chme ye chun nang ho thil ho na chu Bible thu ki sial nan hin nei ji tong za cha le chu in bol mo mong hi tong na pinu le thanglin se Eliza le Mosi sa nga jong pachin to kinai zo le na gel te niu van gam je nga jong kidom lu thei khop liu le alei to la Jesu Christa yong cheng thei liu khop liu la na ngai tu ne niu ben thilo a hi naw ki sei do a na thila a hi dan yong ki chen ta ki phung do a pathin thun mi zo nu a hi dan diabol man sa hi dan man ki sei a nang hon chila thilo te ni khat ven na dinga nang ho chi na ni man sa go chu I pin pang hi ve ta I sei ngan ki sei jing ki chilai ka lai ga ka lo ti ve 69 pcm min pana iti dana iti sangya jo athil ground reality ai ma iti ma cha go hello wa ita na zo na la na mo pan pan so ipi le tam khat ya chu zo nal gam tin a sei ja chu koi ham mi zo hi vet deu ti vet do thau de cho ka bula kan sei si song chon thu se yo se hup gam ta cho aye cho a sei sa vel vela sei deliverance na tong thei poi tong do in lang bo le chon ma hi chang kha chang ni be sei na ni yong chu nei nan te ti ho pa mi ni la hin na chi mi som ni ka sung example ga ti nge tua evangelist ni nangin question na bol thelo na tega khanin class 3 a hun Gandhi to sim chapang khanin class 3 level a Gandhi to sim sim tai Gandhi to sim sim ele college ahi professor khan Gandhian philosophy ama chung Gandhian philosophy tamat asin explain na is Gandhian philosophy bi sa thu ase class 3 a chapang pa chun Gandhian philosophy in professor pa juga kyo pi le ip ti de professor pa chun mo nu is di so a hil chu class 3 a chapang pa chu Gandhi chu Gujarat apa sa he tikal wale lo wale itia aung ki panna e ma chu lawyer ne simin aung ki panna South Africa pa tikal wale he lo de Gandhian philosophy chu ipm no he nai lo di so isi ta bang nei chu me to nang speech le evangelist ni ko ni o thilangol ho pa resume sei dingaw ni ha degree sei dingaw ni ai lo pathin du sei dingaw ni ha tu nai ke chun ka tu se wai pathin tu to ki le thu chat dinga gam kitchen sana point to point na say do dem katile mi academic level mi resume level degree level po ahi mi khan to le lang
cái ni khani tang kin ka sei sa cái disclaimer ki bor sa ima cha ka he poi ka ti sa ima cha hello pan nang ho pathin thu to kimat liule moshi ting gol troi la no no na ger sang no te niu chu nam pi mu nam pi sung mu si nam pi sunga theologian jo si mu si nam pi sunga degree jo si thila ngo no hi chinu chun kichi sa ta na class 3 level khanin chung langa philosophy thim ta ag ho pi na sei tabang chui chu tu nya ki bo ya chu koi ma chan don mo khamang na sa lo ai ma ima hello pen pa ka hin don bu ni chu phade ke chang ki ngai ven lang na thil ho naw ka hin don bu ni chu a ki don bo to dung zu ya mi tam ta pha chom pa mi tam ta lung thima na ta hi chi te hi thil ho e bo we ti ki chin ta mi na he chin chun he na no ngol ho no ngol jing diu ta chu ye chun pathin tu sei ni la phade ke chan sei ven lang mi resume level mi academic level thu on se kin atm chen la khu ke hi tabang mi kin ke hi tabang khu ka hin hi ti kam chang khang ta la kha lo chu sei di no sa sei di tam ta ka nei chu ye chun cho ai ngam tin sei hi win lang na sei di point ho chu pathin thu ki sei ngai win lang hi chi pathin thu chu adi le di lo ba na het dong ji hin nir tam resume thu na sei na di lo ya chu resume thu na sei di na pi nu ki vet win lang thilangol khat ho nu ki vet win lang ama khu pathin thu dung zia ipia na best wa na hil chit gun ham in sei tong na ven gut na yo siu hi amang langa pan abul langa thilapun na lep na ki pan gu lowa hi chilanga ale langa nang ho thila ho na sa ho na mu sa ho to digital evidence han ke nei ngo tu na digital evidence ki hi lo alei tu la thila in evidence api a lem la ki lem la chi dung zia pathin ho ke hi ve ta ki lep lep no ho loi ning cho hoi tang ki ngai tu ta na video hi sau thim khat nan se bon che kya ki chi ta dom de kanuk tho hi phat ki nei han lang ile yong le phade ke chan ve ti vin a bible thu chang ahin pat nuwa pat khon gel kho pan hi ti vin chi a bul langa minute som ni sunga se wa i ama ki choi sang nangan mi su nim na khat mi personal attack nangan a thu sei bo ya chu i se ya i pau lai chana mi lung thim si ke bang ni nei yo chi chu kanom pon ya chu amo a lo thei lo khat ga adom bu da kan bo thu demonic possession boy yung patpagay su Krista mina no te spiritual warfare bora haga kum som langa la experience a hintia to chu thila no do na ti cho na kum som langa experience an kum za experience ong le thil hau hi cho a bola to tham lo si thila na to na ngani ti ki chen ta ki sei ta chu chu nang in lep le gu hin lang sei thim gu le ta thila puwa in a lep la khat chu thila pun a hin lep la sa khat chu pathina tong ding ki ye hi ta ni nu nga jesu Krista in true miracles true prophet hong ding ho asai kha lo na yong le ipe ha focus na priority a koi lo cho ai wanga a ha sei khu false miracle aban ta false prophet but the false Christ satan in na sata lai si chong hi ama aim and object pi pe na nei de ti cho hi chila a chi ki lem na ni hu ya chu no ngoi akidang lo si vet nom ka sei banga tu ta san nom te amu amang ki san nom te ni hi wa chu bible pi sem ti khul ma salo na ga mu dung ya chu bible su tu bu ni hi wa chu he ta alo be kia hil chi lo changa na khanui na pi no ho ki lem lai bo chu nang na ma ho veng la no chi na tan pan sa wa lang gam tin thu sei gui tang amanu chi na amanu thila chi na pa na ki lem la nei bo chi men nang lo ye chun ki chi sa hi dang ka so pi pa upai nom no di chu me gao sagao me ya iti ham lagao pro hal kia anang in hichi be chu bol thi le chen pa hi chu bo azo ka don bu di ka he me la sei lagao me na lagao me sei yong biblical ta fundamental belief dung ja ni chi na hoi lai mu khai thila ho pa hin sei te min church ka ahin phwa belief ka nei tin la fundamental belief ki social me nong ho thila gao me har na hoi lai fundamental belief na hil chi na kham namaran namareng na su to wa thila kha ati thei chu me na hal li thei ti tabang khata hisab don khana setan in na lap la naw chana pan sa ba chi doctrine dana na ne nang ho thila gao me hal na ki ti hi ka sei ta chama sa evangelist thin mang thila ho pa in ain se ya eliza me to hin te ka guna adunga waya ka le kara pi ye chun gamtin su tu to theologian thim pe na nei yo pathin to ki nai li sana na nei pau chim khona thangling sei chu chom hi ke tele thila to ki chi me ta
pachin to kinai di sana neo ps hokip wan gam chang ya amin ki mu pa aban ta le thilongol lekha buji pa doctor hegin aban ta le pastor evangelist thilapu ko ma ngong sau lyo to ho hoi la ya naki sun pi pen hon pachin thu na hil chi kha ve kaw le gam thila no ngo wa alol na mi pi ho thu si ho po amen hallelujah na ti wa hi che chu nang bible hil chi ding nan ti chu kan wi na zat chu bol hi tang bible na hil chi ding le hoi tan jang ke hil chi lang ye chun na pi no experience ho kum som nga som ni thu se hi lang na lagaw me ho chin te doi tang lagaw me ki ti mo mong chun nan sei no mai la phate ke chan bible a hil chi na him bol ta pathin thu a hil chi ding na nei lo eliza me ho po to na hin te ka eliza me to hoi lai khona su du ano lagaw me na bol gun ki sei chin sa hi ne het no mal ka video ka ngai ta ka video niaw khai na vet kha lo ti nai chu abang ka kim ka me me na vet zia abulang na sei sa chin a video me ang ka ve ngai pon hiang la tu la ai chi chi nan ti phade ke chang ka tu sei ka ngai ma sat na ngai lo wa hi le hindom bu hi ta o thi lo wa amani na ga sei amani na to na ga den chu abc hello wa abc hello wa nam pum pi cho cha ve nu cho ka sei sa hin na abc hello wa nam pum pi thela su nu abc hello theologian no si tul to ho bi a ama ke choi sang nu anti christ mi ke choi sang nu amai ne het de khat chu hi chi abc hello nun thila na pa san sai nang abc he khat I wala chu bangol ni ham ke abc hello nu ba ni chi thilongol nu ma e rem na bula nang abc he ki sa khanin hulai thilongol nu ne ke la sa mi ana ki yel ham abo be se tan na ese el example khat ga bi gi ne to ai ji class 3 le professor ba ne to pol science background na pol science background ke pol science pol man thei lo ngan sei bo cho bo chu yin mi som nya chu do te ning ki talume ni chlai ka ho hi mi som nya pan chu te o mi som ni la khara pan chu lo hi te be aya chu he ta academic level ama hi nangan ki choi sang na dinga gam tin bol mi min tin I sia le seiding na milung thim si ki ni hoi ba din tu nya hi professional argument ati professional lo be cho ti sei chu chapang kinil na be group ma ka group wa thilongol ho wa alim the yam ta kamo vet ben ho thu sei ta bang nan tho ke cho I kinil ni nga le thang de do kinil li yang I hi na khat nang khu chi ki sot nim to kinil li thi ta bang bet ngan yu bo cho thilo hoi na sile phale bible dong zui chana argument hin bol ho pathin tu luis da di lo dan pathin thu le pathin tu ki don bot tu sa panhung ki la pya nang ni jam mi resume le degree level po le por size le igam tin thu po na se ya hi cha chun mi son nim gu hi tong ma cha ka ni hi ve ta pathin tu jang ke pan milang pathin tu se ni la pathin tu se tong ke evangelist lo thong bui pi tong ka youtuber thu lo tong bui pi tong zo tin la kan don bu jina tu se ho hi jira youtuber ka ya evangelist ka yam na tu se ko na ban cha kan don bu de ni ngai to viewer no ni ve tong ip ka yam atm chana lai mik lal coat ka wala et so hian he thiam jing hi ti ve YouTube ma dai live a ki bo lai je chana review hol na dinga I het lo khat be chu sei te te it's na chu subscribe review hol na dinga I het lo khat be chu sei te te ya mi zum so te te di chu hi chang chu a di thei ki hin na subscribe le viewer holding hilang atm channel hi lak khat wal subscriber ong kanai mai the ai lan no ngo banga no ngo thilongol ho banga mi ki tu na ding le ai lo le mi dang christian dang ho ba mi ki tu ni le mi ki pa ning thu sei kai pon bible a sei thi chang kya sei ke ya atm channel ni mi na kya ki dai tu na ko bru ho thu ka sei le like hin bola ka channel hin subscribe a share bo ho jong hi zo tin la pathin tung kil le unsubscribe bol ning an sai chu ne de ka chi thilo pa hiya chu kin subscribe ka bul pi lo view yong ka bui pi lo ka channel hi pathin tu sei na bo ka man chu ne thima ne chan na thila pin mi zo zo ngo dan le a zo bul tu thailo hi lam mi ngo dan ta bangin thu in sei hin lang atm channel subscriber ki hol lo to hol nge nya le ke sa ka loi ka pai zan hi dunga youtube in bolong subscribe sam ta nei ga mu
viewer sang ta mu ga mu ke ai kum se gi hong ling go ta chu ka subscriber hi 25,000 thing zo lo tu ai cho thu kan sei mana no ngo thilongol ho na min a ho ngam lo ho ki chen ta na thilo ho naw ka in phone do ai le hi cha chu KBC se lo le hoi lang lang hong khona hong kon mi tam tan lung haya unsubscribe hin azaw le pathin thung ki sei ki am subscribe boarding ani so aya so comment no ang kamu so thilo hon hen phola ke pamen nang in thu na sei lewang pathin thu nen sei lewang ki da me a ki dei mo le nge ti gam tin sei mi cho ready to unsubscribe sang ani so ya chu ke subscribe hol ning gel hin lang ka video in upload ho jong hi ke channel la ve non lo dim set mi dang in ke video upload na a hela viewer sang zo na lai cho hi chun hi cho hi min ngo ji tang za cha no mu chme na bong lan nok mele mi sum ho la no ngo na pinu kum khat ka krol thumma krol li wala lo do la se ngam lo na zo sa wai le na pinu mit nei lo mai nei lo ha ka ho ba kan ho ki dim nei cho ai chu pathin to kinai pe na gelo pathin thu in bulut ana gel no na hi chunu chu mit nei lo mai nei lo ka ho na ho cho ka ho ngam lal ding ki vet ki gel hi tong chi chu he ki chen ta ka sei nom cho ya chu pa ti ke chai ngai ding o pa ti ke cha thu ki hil pa hi het ma sat ding mi hi lo wa speculation ki ti na hi chui bo chme to na sei chu ATM channel hi subscribe le viewer hor ngai tu ka viewer yong sang nai sai lo chme to ho jong hi pastor on ko lo solar ho tu sei le lak thum lak li na view jing de cho ai ma nga ke tu sei 7 day Adventist sa agyal pau amu sit ben pau tu sei ya chu ko bru ho tu ka sei la vet na na chme mi ho hin nangin viewer hol le subscriber hol ning ngai tu hi ta ya chu twai na bible tu sei kain pat ding ha next video ani ngai hi ti we a bible thu an pan sa no itabonga siam phati ke chan ngai hi ti we ken kain sei na chu agmf di ai hindut wa ti tabang kha jong se tin ai lu na bible thu to ke tu lo chu kanup no to ka su be the ka tiu chala ya chu hindut gita lekha bu ki hilo wa quran ho tong kan su adi da quran to ke nai che kit nei ne ha diu khat chu tam ta kain su tu di na lai ani nga be na hung eu lai chen wa ke nin don but lai chen wa ke chunga nong ki sa lai chen wa chu na zum na diu sang ni na pinu le thanglin se in don but ei don but thelwa zuma ki sa na azum hu no na ki se le la nang ho mi ngol ho na til do le le hi na ki het diu ya chu namo sei lo ding pathin thwa don but na ding le din na ding khat lang na nei po we ti ki sei hi na khet khen diu bible thu don but no me ki sa wa he ka sei bangin pathina de man cha thila long in sol hi bible kalwala na ti ho ku ki nampi eschatology revelation ning ang han he ki to ho hi cho hin don hil hoi lai revelation ne ki la ham hoi lai bible thil ne ki la ham bible in thuila mi tam ta hung lung lu de he ti ho thagau gal ki hi mai hele ku ki gal da na na me be ho hi cho ta hi bible in hoi lai a ne hi lo ham thila pu na pathi me in sol he ki ti ho hoi lai theology ham chi dang chara cho hi bible to nang ki su tu ma sat dio khutile na bul phu naw chu na ki het chit pan diu Christian bible ta san ka in thila thu ngan na ji na kai man ke na in revelation le kha bu yong sim le thil haleng pa khu chi leng pa ti hiang bible a hoi lai cho chu ki sun kha ham ya chu man du man da lo na sei ho hi ai de bang tai dom ba na thang ne wa ke ho na ding ngan ya chu no ho ching thei ta da na thil ho te ni veng ki sa da na protector da na thu nan sei ju hi ding ta sei na no loi dom bu am na ki sa lo ai wa nga chu thila ho na propagator medium khat ana pan je wa hi at lo the lo khat ai dom bu diam ji ya chu hung ki don bu na jing ka sei bunga ki no thana ro thana in bol ka hin ya chu ka bui hin tu a jong hi yong le mi tam ta hi lung thiam ji ai chu tu lai ta chi thu kha se lai ta ya na ki don but lo wai le mi tam ta hi gel dan alung thim namo na zo la wai mi namo so bui bu tam tam ji a chu pathin thung ki pan jang ki sei ji ya chu part 1 langa chu hi chilai ka ang don but le ti tam ta nom de hin ka don but lo na tam ta jong ai chu point chang bo tham khat iza do ho kan kat le le iza za mi like au ka hin don but hin na aling kya don but na dinga chu 50 minute lang be hang lut kit ding ai mi cho chu phat ki nei zo ro ya chu yong la ka hin don but yong che ling set hop set ya chu to ai bible thu dana ahin se ho he ne ve hi ti bin bible thu in se dana don but a hung ki sa noi ve hi ti bin
pathin thuni pi sayam ama mi zo sei ha satan man cha ha atm chana la zo ai zo ki se mani ve hi ti ve a ga apan hi ti ve le ibon chawen phate ke chan nga hi ti ve ise le atam che chen ise tu nil ha ka sei nom hi ichi video latest video nan si mi thampat ekhat thampat ga se te ka tin tiam na sei mun khat mun nia chun na Do you know what will happen if you read one book every week? Let me share some. YouTube jang hi premium ke kila zo le ads lo de hinna reaction video ai ads khaji hi viewers tam ta de nga chu very disturbing a hin ki vai cha be asya le premium yang ke kila zo hi aya chu ads puma kan vet tha sa jiu na hi e amon sum ho le ngo han lang subscriber viewer ho ai ngo jong le a tung ki le ke hi bo ke hi ya chu thilo ho hi mi hi lo lo na mi ngo hi ai chu revelation bung som le yang sima le Satan is the accuser ti cho mo hi mi ngo bo chu mi sei si bo zanya thing mi ho ki di ha mai lo le mi ngol pha mi di ham so ne ka kap li di han diu cho chong ni ching khula min mi khat ko message sa that kina so ne ma man a ki hi ta ha ta hung nui ki cho hi ta bang be chu hi ho ya prophet no na ki da ma mi hi ye chun hoi te ke chan ka video latest pen professional argument holistic research atia based on mola video and moli ka video third latest pena na ningai peno ko professional argument ki bor khat samlo thilo ho bible thu ta ki tu lo na tam ta ki sei onunga om chanu tham ki sei me hi jo man professional ta dana ain don mo gani tu nya ko hi professional ro ipi hi professional ya ipi hi truth ya ipi hi lie sam te ni ve hi ti ba thilongol ho hi ai hi na ba ho chat di si chu ka set thai bon na ichi ho la chu tham ga lian be lo te That went back to into the site of interest. You should use that so they do that. So that na. And as a two back in the road, David, about the boy, me who shouldn't take, me who told evangelist en hi Thilha bo we mi hin ko sugen thei elo le mi hin ho su boy ti dam na ele amani na to ho bible to ki to mo mo hi nam jong na ti hin hi chi hi ipi le bible ga sei so te ipi bible ni pe se mi chi chung chang ai na bible an kemat ne hoi tang ngai voi pian sei dom ngai hi ti ve ai bala hi ivet le Matthew bung som le ni somi la nga le somi la go te chu ei pa ona ni simin nang na bible hin ta se o hi chi ani sem nang ina bible to ki to point na tin bible to ki to hai ki to lam even just sim loi loi sa ute Jesus knew their thoughts and said to them, every kingdom divided against itself will be ruined, and every city or household divided against itself will not stand. If Satan drives out Satan, he is divided against himself. How then can his kingdom stand? Asay so, ipaw na na simin lang, ipaw na na ikat ana hezing na sunna. Satan ano to ay le alenga miti machal dam kiti. Evangelist ni hin Satan a hiwana amani Satan ano to han le sun na Bible dung ju ay seo he alenga miti chal dam. Ele Satan ju na lengam ju achalo dinga statement dinga de mo di na. okay tam ta cho sei ding hai in yong le phat ki no in a bible chang a sei chun a sei nom cho koi ta Satan adawa hil alengam iti machal ding ham ati hin na chi chu ya ko thu pi pen chu ya chu ching khulam min exorcism me ham ipi ham ipi pe bol ham cho ko Satan mama pat ai ipiti alengam machal ding ham ati hin na chi chu ya ko thu pi pen chu adang ma sai poi tunin phata ke chan ve hi ti ven mi zo pa tu sei hi Jesus Christa phim tu cham jam pathin tu hing manin tuni hin hi chi hi Jesus Christa minin azo sei naw ani su chimit ki ti ve Satan lengam adawa hi iti dinding ham ati si achu tun hai Satan in ama min manglawa Jesus min apat ni ti chun het diwe ti simple the pe na isei do tin ta le a chen lang koi sima hi le mi hem cha pa do na tu se ya chi ngai dam ding hagau thing do na tu se wang chi ngai dam lo din ati ki cho a chen lang chi sim jam pe ai le haya chu gmf dia hagau thing do dan hidan ki chin ta ni sei ta bin aban tal ahong ki phu hi anti christ hi ti sei ta bin che tieng ta le athil abol ana to zo shiu hi ki chin ta bible kam su hilawa
ทีละคำสุไบเบิลเขียนละมาติปะนับปฏิเมอินชอลฮีก็บรูชีวาด็อกทรีหินพูและมินิสทรีหินพูดอปอนะกิบุลพูเตฟันดัมเมนทัลบิลีฟอาบันตะเลมินิสทรีหินพูดอเตฮีว่าจูฮิจีทีละนตัวไอ้บอยตีตันตาซิมเซนลงกิเซตันเฮียจู GZMF dia CRT hi occult revelation hi guitar religion shell gu hi na antichrist ki phun na hi deceiver hi satan ki phun na hi to ki chin ta ni sei su ke tan ฮียจูhi chi satan pa chun satan min chu amat na hi leba iti ba alengam chu ding ding hab na hiya chu jesu christain satan ho na sa sa a satan na to hi he na sa sa a hiya chu mi tam ta hi jesu mina kil ba thil ki danga hin bol dingu mi en lap dingo ti ya chu matthew bung sagi chang som ni la khat som ni le ni la ho sin ma ti nga hele pakai e ti jan koi ma ban gam lu ding hi poi a hin la chu aban le jesu pi sei kina phong ta ka hello pakai chi ni khuti la chon ke man na mina chi ka bo wa thila ka no da wa na mina thu ka sei wa thil bol mo ki dang ka bol hi lo ha ma ti du ai wang ke man phong ta ka sei hi vo chon si bol te ko koma kon pon ke man no ka ka po we ka ti ri he ti cho na hi chi bible chang ho hi chi CRT mu nai sim no sim ngam lo se ngo sei do ngam lo cho na mu them ma diabol het mana to na ki TCC satan hi zo sei pa ki ti zon bung ge chang som li le li ho ki chim ta GMF dia chu ging khangai lo hil jong ki hil ngam lo chu ai jo satan man cha hi chu satan hi na bible chang ki sei ho hi chi mu nai sim do ngam lo ai wang amo bol to ki tu ding a ki lo ding bible chang ho sim ni wa ame tu le le ji cho ya chu hagau thing tai tom na mun ahi dan ki chi sat chula chalai mun chu hagau thing tai tom na mun chu iti jesu mina ipiti no do na chu hi thai di setan hi ya chu jesu mina kilap mi jesu min pat ki ti chu thila asai lo he setan no pat the hi ya chu jesu pakai di jan bangam du dinga hi poi ati chula ke ma mina bol mo ki bang mi tam ta bowling ai ma ke ban ka het pi lo ne ti chula ai les hagau thing tai tom chu ipiti na sem na tingam kin ka sei ta chula video ma so na ngai poi ka ti na chi chui chune chong le comment no nga thilongol hum yeu ho hi video velin khalo akim bolonga ngol yeu ya na akim bolonga su sam lo da hangan hi thila point na thu phun ong bola nang ho kanam dei than he ta ve ahong tia mi tam ta in pathina ho la ya ipija pathin ku ki nam bo al han ding ham tin ke ma nei de ve ahong tia chu ai pi se ya thila pu chun ke ma ahong dinga ki sei pa hagau thing chu ka hi akiti ki na chi chu na hon amen na tiu hagau thing a vela ke ma ka hung tai ja ki phun ning bible thun sei khalowa nang ho in ke ma hi chi ki sei pa chu ahong pa chu ka hi tai ati la amen na tiu chu ki chin sana hagau thing dai tom tiu hilowa blasphemy against god na hi wai na antichrist mo hi chu Jesu ipiti Jesu men hi bible chang chune pat ba nang ho thila na to nen ki sei thau ka sei ta jula na thila na to yong thila to e poi ching khulam na pe ngol ngwa nei bowe chapang ki chip na nei chapang hin khu su gan thei bowe thila no do mi oi po bia mi su gan thei dam Jesu in bible la thila no do ano do mi hoi mo khu akum akhanga hungol ngan hi nang ho anu pa ko wan nom ta am sa khat zan khat khu helo am ham historical problem nei ham ai lai le na za chum ipha thil khat unconscious mi ho ya thila po na ngo dan wa ching khulan puman hong nan puiwa hi chi thila ngol nu chna bum ngol sa wa chapang tampa mental harass bola adam no da nong ding do ong ko vetongo itia pathimina ki pa thu se itia gospel het ram azong le chong chu nan se hwa kan don bu tha na lai di hi ta bang be chu he so pi tio apathin thu man dan Satan lengam ama mina pat ai la zo lo di chu Satan ki ti pa chen zo thua mi buma na zo thua mi buma a zo thua chu Jesu mina mi ki sia sai chi chui cho mo na to ai chi chu ki het thai lo chu hi chu he a ko nam ki pan ha zon bung ge chang som li le lien mi zo pa in thu ta nei po in thu sei ti na ma chama sei ti pa chen a lep la sao hi iden ho na chu pathi mina patna adam le fa lep la pathinin thế gái sẽ nên hơn lâu đến ati ham đi, bà thiên men cho sẽ tan nó bắt ngầm lâu, bắt ngầm lần lâu, hi cha từng kia mi tao, hi chuan hết thiên nên đi vay, nó bạ sân nào kia hết mà sợ những cái tia, nó bạ sân nào bà thiên tu cái tu lâu đàn không cái xây gì ngà, Ebola nó để nó mắc thọ nó cái xây gì mà na, ye chun bản chal cái gì vậy? So big question này na, so part one alang ang ki dan ka say no lo hin.
kau bol dan tina bol dan cái tu sei no bol hai kat iten ama hin sei no pan dom bo be te ve o tina tua kau musina na ban ya dok to dom ho amati nin alon 155 chana hi mi akhang to dom ho amati nin alon aji hepoi nati ipina senam khepon exorcism hi is mi akhang to dom ka ti chu ni het no ma hele pathian thua in sung ti venga pathian thu kho sa het na chi na to ki khan kang lo a ma charging ho ei mi society sung hian lang thoi la hiong le koi ma cha thira na subui poi ne het di chu to chu nang in thila nei subui poi ni thila na su bui cho nang chu to chu thila vop nei chme aya chu thila vop nu na la cho thila vop nei chme no do ding in nen pu lu ho nei zo lu ho hui lo no do ding in nong ho loi ni hu chme to youtube ma thu in sei pa ka so pi pa jo thila vop nei chme nang zo na thu sei chu thila vop ni chu aya chu jesu min pa na thila thuang kilak ma pathin tu sei da na ki thila vop di chat nei chu na pi nu ta bang nei chme hoi tan ki vet tang no ho hi ni chu me thila no ho thila ho in thila dang mi bol da na ngo wa cha pang ko helo na dop le lewa thila ki ti chu no ho hi ni chu me hi chi ho chun hi chi thil ho chun hi chi la ya mi ngol ho khu ti tau te asu sa pathin thwa ki ven ji dan helo ho loi khu na le ngol ho chu me ne tam mi khang to ke ho ta bang pathin thwa ki ven ho alo ni ji he po ve nang jong alo ni ji ne he poi thila nei bangin ching khol me thang lin se alo ni ji he poi nó comment hồ dòng thì bạn tổ nó cắm trăng hồ dòng thì lâu này thì làm chất thà đó đi alol he kalep đi avun lip đi ui cha zong san kiti ho thì lâu cắm trăng rất là chú destructive very very destructive nó hiểu chưa nó cắm trăng là thứ sẽ hồ hi nắng chơi lên nó cái chị sa đom gì à hít bằng cắm trăng hồ cho nên ha lỗ mê thì nắng hôm lôi mentorship này khẳng lên nó pi upa nào hàng khuê lỗ lôi về tông à cắm trăng mà nó thì lâu hi nào phun những cho ni xia nét ta ya chu thila vop nei cho mi khang to ka ti chu ke ta mi khang to bible hi tian se ye pathin tu ni tin se ye khungwa taw taw hi ti ve thila sanga ni chungwa tha ne poi jesu mina pathin e ho in sunga ve na hi ki ti ho chu mi khang to chu ne thiam ni chu phata ke chan ke het di khan to na nei lo pathin to het na nei lo ki laya a kang ti thoi lai ipi ki thoi lai ta bonga pathin ho dinga ki ger gen lai nong ho loi ta bong mi lawai ho chu hi chu thila na mo trong lệ nó sung vào thila chén trong lệ thila nó vọng mũ nó doctrine dâu xiong thila thuil ngan nét thiếm tầm ya chu mi khang tô lệ khang tô lục ta cần khát này chu not limited to Lamka or it's not limited to GMFDI. Now exorcism here is worldwide. It's a problem. exorcism worldwide thu le wa chu kiniel dia thu ki sei doi lo vedang thu ya context lo in kai mong min tin na upai lo hi we By every Christian, not just Christian, every person in the whole wide world. Ang to do mo the Western country o who ayo sang alaway sa dano mo. Exorcism ele ningkuma chu Kerala akuna ta amini pita Ravi Abraham lamka hong chula amang chu spiritual healer ipipina tiulong ama chu ele everything ako ham akang ako chu vet la wo officer linian chang grand it is chu ve ta man the sei do lo hi a ki pui naw a ki hil naw hi pathin thum lo min ku kha ipiam khat ve vintin hi chi ravi na ti pa yong chu pathin mi ta hi nam ti khul ngai cho a thu se ta sana doctrine o pathin tu to ki tu nam vet ngai chu me hi to pa na ki hilwa na pathin thu hi source of doctrine na out ki hil na zo sia denga outer limpen nei hi thi pathin thui no ho lung thimam lo cho ki oin biligram ho ka wa ki oin ravi ho ka wa ipp ho ka wa ki hil ka hi lo cho bible in pcmt bo ki hil cho thilangol pa hoi da ke chan thu ki sei ngai ta gamtin min pha le len lang ke tu se hoi don bun hi ta na fail li bo cho itam deliverance ministry ma bo so America gam ho ai sanga khang ai hoi khan to tam ti o da bang America gam ma exorcism manango spiritualist li dalana go ho chutiang ta le deliverance ministry board ho yong khun na lei tu lu hung mu da ole achila si dan news ne diu chu abon chawa a doctrine di lo tu chum ata sana di lo tu chum hung ho lang chi lei tu ling mu le na pathim pa e atha dan ni bo chu
Milligram thu min ho naga min pha ngamu Martin Luther min ho naga pha ngamu hung do ta to wo chi tu na ke ma hello pen pa nan e ka tha dan nom cho hung ne lang ka tha dan mi bo cho i chi thilangol na ke pha sa pau chu ya chu amo min pha he tang no ya chalo ham e ho sanga chi na he na khang to ne ten nang ho lei tu la hi chi thila pu po cha pathi ni ta in ta san ning kin yam hi ta e ka te nan wi za pe no hin do yo hu le nu je diu bo chu me no ho ai wanga an na ho dan hi hindu to ti lo thei be sen ching khulam story ho jang i vet nai le hindu ngan la hong ha na aji pa to ana to dan tu simo background tam ta study bola hele hinduism la anga hong ha cho amni sini bon ho ya chu ipiam hindut wa rising hindut ba ka hinti kin pachin thua ko na ka hin ba na ta sanau dunya ka hin ba ka hin mo sei do cho na story yong ka het lo chinglam story yong ka het lo ka hin sei do no nga mi on in sei wai le hindu ho ta ke connection tam ta nom cho chu chu pi bat sa ham na pi no sa nga thim gao zo ka hi mei the cho khwai le kin ka thim gao ka ti na hi lo yong le thu athilum dan ka sei ya chu ke tu sei hi bible dung tan phaten do mu hin lang na do mu de wan hu ti ra le gam tin ho po ni spiritual leader ho po min pha hin do mu hi tong thula lo ngan bo chu me bon cha wa nang ho jong ni ho mo jong thula lo ngan bo chu me ele hita chu kol ho sap te on deliverance ministry a bol wai le am ho chu hila welcome na bol thia ele e ho yong chu I bon wa che lam ka he bon a khang to lo wa yu tam ki hi chimin a welcome ho lo yong chu kain ka welcome lo chu bui pi hin lang ai ma chin na lam ka pum pia deliverance ministry boarding a hong ho lo in le tu ra pathin nge ti kha lo thila pun na pathin wi in so le tia ki lem la koi mam lo nang ho ni hu chme hi chi le tu li bo chme tu na ki sei context kai ke hi ta context ke le hi ta le tu ki ti chu koi ma he ni lo chu koi ma yong ta sa ni we ta angol pe nan he no yong chila ya pathin hu ni chu ta sa ni we to nang ho mi ngol si ne ke la thu wa ku ki tiang le ne ki ti chu e ka te ku ki te nam lin pen nga hong tung pan mai le ho ki san mi du da lo pen ne ge ho ki san yong i u tha dan chu in nam min chung wa ne nam nang ho hi ta ba mi ngol chun gam tin na ga min pha le la kon ka tu se yo si context na kai ke chu kin context si ai ho he thi na no ho thi lo pai na ki ge lo kha le ta ka sei cho context dang yong ka pha kha lo chme nang ki chi sa ta context na kai kya gam le na min pha gut cho chu bol hi tong ke tu sei don but na denga I man sai lo chme cho chu ong ho lo yong khu la ya gam tin min na pha lam ka deliverance mission min a welcome ho lo yong thula lo ngan bo chme bon cha wa hi cho chun mi hil hi tong ga ki yel po na tu sei Most people use ChatGPT the wrong way. it's vic gal kai ke te ve okay he straight at 2:11 part 2 he straight at 2:11 ahina kasat khilo le Jacob bungi chang segi hichi pathi Jacob bungli chang si ge ne me toi pitien sem nei cha no mam cho in thu pan leo chun satan chu jam tan te kiti Jacob bung li hi iti ham at chang khat bo chu simpo tin khat me abon gas simo te chang bu ba pasan simo te chang gup sagi legi ga simo te nang hetan to ichi normala e pauna na simin lang na chang bu ba pasan simo te kin sa pauna simin but he gives us more grace. That is why scripture says God opposes the proud but shows favor to the humble. Submit yourself then to God, resist the devil and he will flee from you. Come near to God and he will come near to you. Wash your hands, you sinner, and purify your hearts, you double-minded. Hichihina inge satan chu e akona samning thuang hinai na e wanga hichihi exorcism elwaile position thu hi lo cho hichihi khepna ha loading na khepna ha loading he khepna ha na loading a hichi bible chang ki pi he satan akon chun hichi Jacob bung li chang se ge hi temptation bi se boy e paun ki se le khepna ha na loading wana temptation be sei boy ta a chei nan ka
adi jo di chu temptation base ye chun phate ke jan bible chu ta sanin lang thilha ki lep sai tang fc bungli chang som ni lesi ki dong ki chen ta sei mun not hi vena ti chu la setan chi ko la me ko hon na a lei tu la hon na no ho mi ngol si si lung tim ko jong hon sa nal ne ra ko don na window ko yo sho hon na thila pu ko lu na na pathin mi in sol heta mun lin ta no wa lei tu la stay so na bol khom piwa na ki bul khom piwa hi chi satan pa mun ot pa chu na kai lu wa na kai lu zo wa ama mina na ama thil bol theina zala jesu mina ki ma thil bol na na ki lep sa wa chi zo wa na ho an chi bible chang nin sim ma hep na hi ya chu exorcism zo sia ko na chi chi theina deu lei tur bo si ta san theini wa hi chi bible chang ki sei heta interpret na bol good wo mi zo diabol in ki chen ta na lung thimani achai chme hi chi bible chang hi a hi na bang tan ta san ne chen lei tur na zut lo de chme chang ko apan simin lang chang somin chai lang chang kha apat simin lang hi chi bible chang ba sang cha ngayong la chen bible chang ako tum chu pathin thu panun lang diabol chu le thu na ti chme hoi lai no hon pathin thu na patwa diabol na le thu thilapun na pathin mi in so la hi tai le o chu ti tam amen amen hallelujah na ti wa thila na welcome zo ke wa ko bu le siwa ke hemil tai na ti wa nang ho on doctrine na thilapun na hong phu do sa chunga nang on le foundation na ki sim wa to pathin na tong dan na ki gel mo si khu pathinin aho pina pen khu thilapun in so le ni ti le bana thil miracle tam ta bolo ko hin bor tho thole tu la ya christian tam tan mo si cho pathin na ki ta san li lo du cho ni het thima mingol pa no hi thila thu na sei lai chan ba respectable nei lo diu chu ni het diu khat chu ya chu jesuin athuai hilo no ho koi man ki hap la sa even ti chu ya chu khabe ve le na pinu le na aron ting gola na man pau hau bang kan hau khadi din ni ngai themin lang aye chu na thilam na man sa wi ki lang ji be sen na respectable na hi ji lo chu no ho mi malta kan nui si naw jong ni hin kila hi min lang hi jong le na hin tu sei o satan in na man sa ki lang walin na bible cha hi na bang tan sim tang pathin thwa pan sa di jesun satan piti no hitina ki sune ti chula duni hitina ki sune ti thein lang hi le chu diabol lei tu la honga na pathim in sol pai te pas na ki hap la sa di hi chil hen hanu chni ti nang na hap la di chin khulam thu se itia gospel thu se itia bible thu na hel chi kha wa itia satan su mi zo pa ta bible chang sim do kha pakai ti yo siwan gam lu lo de ti itia bible chang sim do kha eschatology even dung zui ta satan lep naung lung di satan miracle lo pi ta ta him bol di ho thu sermon hoi lai na za kha kam changa ko na bible context na la nu ma la ki si bang tan ba san hi chi james a ki sun han lang matthew a ki sun han lang sama ki sun han lang hoi lai ki sun long le pathin thu panu lang diabol chu le thun ti su tu na non hoi lai na le thu pathin thu pana diabol se yo si no ho milung thim yo si ka he ni sung ye yo si ka he ti la amen hallelujah na ti sun neo cho kaw sian ti amen na ti wa hi ju ho positive la thuana ki lu chu hoi lai chu bible na ta sanu wa hoi lai chu thep na ikiven na diwa se na ti ham edison bible ki chip na hi taw evangelist thin mang ka ho na da na nong ke ho le na chat ve de re chun pathin thu hi din ki chip na ji hi taw bible tu aju hi je chun nang hom pathin thu nungun ati sula pathin thu nung lwa thila thua na nu na diabol to ne ke wa abana chi bible chang na simma hep na ko na ki ven na dinga se na ti chu zum hello ni hu cho pathin thu ai za cha ki ti to na pien tha lo chu me pathin thu se na dinga ya chu bible tu sei hi na kil naw jang lo kei ron but na ding me bible nan sim mat hi ama sa pe nong me the chu me nang mi ho dan ki thole satan chu ele hi chi pang lo ya ko he lo wa ku ya yam nang ki ji lo bi anang in asa za na sei ba wa ge da ko na hong ki polo i kham jo le ai ka boi ta veta na abul le abala thila la naw sei lo ale langa ana to wa pon mo ki hil ngol vintin choi don bu kham jang ki talo chu ya chu ka kat loi di bible chang in sim don ho bo sei ti we lo tang ki polo ko hep na ha lo na ding bible chang chu me to resist temptation na it's not about
hẹp lan ha ta je wa chu hung do wing kiti cho so pe pa ke hon chi ka sim je wa hẹp na ka ha lo chu nang hẹp lan ha pa chun chi bible tang sim lang ke hon ni ta nang hil thei ta lo chu me demonic possession follow ngin ele ang na dia ele nan sim ti nge khat is ipin simam ga ngai te re 13:6 ei pa jo ka sim no men la sa pa tham khat convenience ja jo kan sim men ka sa pa ko ki sa na yong he pon chi sa pa lo he tham clear na pinu jong thilha aki sa ai loi wa thila ho puma ki chi sa ta thu se ya na in bole chung kho lo bi chu Zina. Yes, in Sepatale, they traveled through the whole island until they came to Paphos. There they met a Jewish sorcerer and false prophet named Bar Jesus, who was an attendant of the proconsul Sergius Paulus. The proconsul, an intelligent man, sent for Barnabas and Saul because he wanted to hear the word of God. But Elymas, the sorcerer, for that is what his name means, opposed them and tried to turn the proconsul from the faith. Then Saul, who was also called Paul, filled with the Holy Spirit, filled with the Holy Spirit, looked straight at Elymas and said, "You are a child of the devil and an enemy of everything that is right. You are full of all kinds of deceit and trickery. Will you never stop perverting the right ways of the Lord? Now the hand of the Lord is against you." Hisu he Thilha no do na eloi le Thilha chunga hingjing pathin thane na ko mu na now the hand of the Lord is against you. You are going to be blind for a time, not even able to see the light of the sun. Immediately the mist and darkness came over him, and he groped about, seeking someone to lead him by the hand. When the proconsul saw what had happened, he believed, for he was amazed at the teaching about the Lord. Miracle healing. Elo le thilkidang bol the na hi pathinin aso chaw ibding a biham atasan lo be thei ho lung ta ber ho ta san thin ding so sei zui ho vanoi le sin a wa lai wa chu pakai su christian thu pi chi cha gospel faith chi gospel preaching a aso lai a chu a weapon o hoi pin chu healing chu damo dam sana Sagao phalo no do na hisu chu kol le bai ho la hu tantric hoi lo le sadhu o mi zar ham chi x13:6 asim na pen hi na phate ke chan ei pawa ha ve ni ve hi ti ben hoi te ke chai chi thilo pa hi azo sei na ni phone do diwe ki chin tan ni ngai to x13:6 a chui pi ki seyam ivet na hi le chu ti chun tui ko gam sung chu Paphos gazin achon su honin Bar Jesus atiu juda mi mit phal doi choile thim gaw them khat ahin ama chu amudo hlone ama chu milung ching Sergius Paulus tui kul gamwai pu chato ahi gamwai pu chun Saul le Barnabas akovin pathin thu chu ngai ding aguta nahi ai wangin Elymas mit phar doi choi chun gamwai pu chun ata san lo na dingin ama ni chu ado dalani chu in Saulin Paul zongin akitian hagau thing adimin ama cha vein vonang zo wal hep la ale minam bordim set diabol chapa chon di lo na zo simya pa nangin pakai lampi di ho akalia haina tan loading ham chule tun ven pakai khoda nang chunga chuti achui chule chom khat geya nisa mulowa mi chanom dinga hi ati chupe ta chun maizin le muthima chunga ahong chu paijingin chuin aman akhoda kaiding mi ho le tai chuta in gambai pu chun thil ki bol chan so mu phan pakai thil bol chu kidang asale zinga ta sanai ai le I bible chang simna wa ko na imu do chui phem tia hi le Bar Jesus thila doi choi pa le thim gaw hlem pa to chun Paulus tui kulgam vai pu pa chu Paul le Barnabas in pathin thu ahil thim gut hlonai hi jong le ake ka ala chun mit phal doi thim khat hongin hi chu program cho subui gue ti chu ki chen ta pathin tu chun ei mu sa wen ai wang Paulin pathin lagaw thing ta na ki thumin hi chi dung zuya pat chun ama ba cho asumit chon asugan thin program cho asu fial sa poi ti ki chen ta ki mo na ai le hi chilai bible chang ahin sim do a ba lei tula na ki tong to hin comparison an pi kuna anti type le type banga su tu ding ahin gut cho tunia Paul in chilai muna ministry work chuding tal hi tabang deliverance ti tawte na deliverance ong hilo cho chi
asu gen thei zo cho na ya chu hi ta bang na to hi leitula na to hun comparison board thei ni dinga testimony ni nei mo ham tu ni hi chi thila hu pa hi phate ke chan bible hi hil thim hi ti ve leitula to ho khun ipiha bol chu hi ta banga thil bol theina khat khu ka nei ve tiwa hi chu khu am ho banga bol thei lo zo si pathina tong church pastor evangelist ho yo si chu pathina tong hi po ta ngo khum chu tiang ta le hi ta bang ana to na mun hung ve ngam lo leitula hung lo zo si hu kaw si ta ngo tiang ta le hi ta banga leitula hung ki khom lo zo si hi pathin ho hi po ta ngo chu tiang ta le leitula hi ta banga hung lo zo si hi wangam kai ding hi pon leitula ho bo wangam kai ding hati chu tiang ta le leitula ki khom ho bo hi mi piang tha chu tiang ta le ahing changa wangam kai he tai ta chapau nup na le mi dang ho nup na hi hin khu leitul kho man cho na hi chu cho aman a miracle ball theina adi le di lo thu chu mi tele a miracle ball theina pa chu chapau na ki choi sang na mi dang ho nup na changa man cho ball in miracles a ball ho le thil ki dang ani ball ho hi mi dang ho nup na dinga man ham Paul in July testimony a ball pen hi kei tabanga na tong thelo ho hi pathin na tong he boy tia ho nup na ding le mu sit nup na chang ninga Paul hi tabang testimony ani nei ham na hi tabang testimony ho chuna simwa nong hon lei tu la hung lo zo si mi dang ho nup na na nei thina bong wa hi je bible chang pan sat nei thei ding ani sei ham thilo pan phate ke chang ngai lang bible chang kain sim piding Paul in afokasi hi piham sol cha Paul in gospel ke pan to pa afokasi hi piham phate ke chana ngai de miracle hi lo hi lai Paul in pakai na to hi afokasi miracle hi lo a preaching ball ang miracle zaw khalo a kam changa jong ding khalo ain la hi chlai bible chang kona vet sa chu khat vei vei kum le aman na ding dola apoi mo na ding dola hum ding le pathinin ana tong ho hi miracle ball thei ding jong amang cha thei ti ke chen ta aphot chi dunia jong ke yong pathinin ei man cha num phat hong lun le miracle ball thei da ei man cha tho tho di chu no hon nei phin lang nei chawin lang ima cha ka na hi le ta pathin ei man nom ting le ka chunga lung haya pathin lagaw tha na sata ki phun thei ding na phate ke cha amman na ding dol muna pathin ei man tho tho ni nang ho banga kai hang dung banga thil ki mu thang le lu banga apha sia stage ki sima miracle ball na ding mo ma stage ki sim ki di chu ki lep na ki chapau sa na hi ta bang chu ball in a ball hi lo chu ball in Asia Minor na Europe chu ting ta le Middle East gam pum pe chu na stage platform sima miracle wedding a mi ko lo miracle ta ki chapau sa na nga platform nei lo muntina chia aman cha na thei ding dola pathin phat thebu a tha na pya aman cha na ngan chu ching khulam banga leitul kho khel theilowa leitul kho khelal miracle thani na ki chai thei lo chu Paul wanui lei si corning li sunga sol cha Paulin pathin aman cha na nu ja miracle bol thei da man cha ching khulam miracle chu leitul long khal but lo kai lang la dung lam vai lam sa lam dung la a miracle jong theilo hospital la dunga ana dam jong ho ta ho chunga jong certified patient ho chunga confirm doctor in patient heta confirm ho chunga a miracle do theilo leitul bau si a mi chau na le ama ki chapau sa ninga hi tabang miracle bol chu hi chi bible chang to nang ho nong ki me be na diu chu wana gam lai Paul ni phem focus ngai ta rom mung som nga chang som ni sima hi le bible ki chien ta sei ama thu dol ki sei pu na kha lo te hola ama mu na ding le aza khalo ho chun a het na ding wa gospel ka phun he ki chen ta se miracle ka phun he tilo nang hon miracle chu preaching na bol wa miracle chu na focus wa mi yo si chi thil ki dang i khat ninga chu mi na chaw le lo Paul in a focus gospel he ching khulam a focus miracle gospel ki par to pa ki ti mo mong ging lo thila khat puilu ding hi chi la thu se ho chu amen amen ti na dinga lei tula na ko lu Paul in wang hi ta bang chu bol poi Paul in afakasu ki pana thu pa gospel hin akam changa miracle aging khapon aphat nung ju impathin amang cha thei ti chu avet sai abana ex bung somni chang somni le li isimai le bible chung ki chen tan hi tin sei ki in hes ki pana thu pa he tu sa ding hi ka chei mol su poile ka hin khu jong hi ka I cha poi ti ya cha Paulin atup le focusu ki pana thu pha bo hi miracle jen a ki choi sangin mi tai tom ngai pon hi aban ta le romung kha chang som le ku isimai le ki pana thu pha ka za chat pi hi le ati chu na tunya hi ching khulamin hi ta ba na ka to thei thila pwa ko na bol thera ka nei hoi ka za chat pi hi le ti cho bola to na ki nung ngat hi cho
jing kulam gospel le Paul gospel kinungat jing kulam lagaw chan le Paul lagaw chan kinungat jing kulam thil bol thin le Paul thil bol thin kinungat hi chu hi lai Bible chang na hin simba nang ho lei tul min ta san te hen ta na hin pan sat naw chu bol hi tong so pi to pathin thu do ni hu chme pathin thu ki chip na ni nang ho lei tul hi Bible a sim ding lo mu ding lo pan sat na ding lo thila pu ki chip nai ka ti a khon khele nga khe ye chun Bible hi alo lowin hin sim do gumin lang sei thelo sa sai sei gu ji tong compare thelo sa sai compare gu lang type le anti type su tu bangi hin bol gu le le hi tong pathin in na zo naw le thagau thing tai tom ni naw a phun do jing ni jong le pakai asu aman cha keiman na zo hi naw ka phun do jing ning pathin thu him tu chan lam he ka din pia ka phun jar jing ni mi zo na hi naw ye chun pathin tu hin ki chip na hi win ti hi warning la warning chung nung pe ni pathin ni ni kho sim nang ho thila ta san the ni ning le nang ho thila bol the na ta san ni Bible cha alo lo hin sim do ji tang bol mo hi tang aban Bible chang pi simam ga ve ti ve ini nan haman cha phana chu Paul chu iti sedam a handkerchief bo se lo ala sau khol bo se ang chu mi na dam the so e chu pathinin step by ti chu na mu lawang so cha po la chi na yo sha mun tina mi su dam the ya song khol me mi ho jing ki sanun jong ali ho me ki sanun to kha wal mi dam num thai le no leitur ka se sha mi na ko chu pathin chu na su ne ho lo pathin miracle chu na su ne ho lo chi me lang hospital mi taw pi min lang sudam tang Jesu Christa mina khutile ei jing jong hi irung tim ke lo thai chme chi bin lang ni ki me la va bin lang na hin khu su thingin lang ni na dem na ho ni de ma mi na ngo na ngo hi chu mi dem ni tina na kam so very destructive message ngani chu ni thila na so ni kawa na ngo ni pia na ngo na mu na wong pathini lei to ka se sa ki ve ngol da na bol chu chu iti so cha po lo rumal ho to song khola mi lian su dam don ki te ko po wan mi lei to law na ko lo pi Europe Asia continent aban taleb Middle East abon chani chot su ke ya first and second missionary third missionary chan gyani chia rom khupia alola ni doa ani thia mi missionary na to chong le bun bo khui mai mi vai chata ami ni jong khu hoi ta mu lo a kong bu yong siang bang di ta bangan pa sa ke hoi ngana na to nang hon thilana na to wa kum thum ka crore pati na kayo wa leitur ka dinga mi na ko wa ai cha chu pati na tong ke ti aban pi ba yo chang sim ga ngai ke ti yo mani ni chi healing ministry 2:45 ele Bible ni si chung chang ai be sem ga ve po po to Matthew ga ve o te Matthew 12:43 to 45 sa pa hin sim beginning na 43 when an impure spirit comes out of a person it goes through arid places seeking rest and does not find it then it says I will return to the house I left when it arrives it finds the house unoccupied swept clean and put in order then it goes and takes with it 7 other spirits more wicked than itself and then go in and live there and the final condition of that person is worse than the first that is how it will be with the wicked generation kichi ta sei long na when an impure spirit comes out of a personality so ang po dozin kitchen wal jing en na gmf dia thila pu ko bru la siwa bo si ango pa chung lo na ahung bum hi cho to he beto ching khula mong lep tha amo ki lem tha chai ke wa thila no do dana bol abana khat an pu lu ki ajing le an pu lu to ai lak ni lak thum he ti ke cho zani donga chuna beto impure spirit kitchen ta ki khop khom na mon hi dan kitchen ta ki lang ale aban ga ngai ke ti ve oi pi sem pi Bible sang hen pan sa ki ram ga ngai ke ti ve ele eventually stay in thila no zo akona thila lu po te ti jo wi na akona na kilam na ang eventually stay in asu dam the in adam nu adam pa chu pathin ata san lo le thila hu ki ting he khat bo hu ta pon te ai sang ai no la za hu te ye asa ye sang a ko zo hu ting he Bible a ki se isi ipi ita challenge ta bol go nam Bible la Mary Magdalene thilai na tom na sat pe na thila sagi ki ti nu chu tua thila jime via kaw ki tum ho ta bang yang khoi di lo he ma hi jong le Mary Magdalene chu Jesu Christ thila sagi no do no ti in ano do in Adam selin tun sot gain
Jesu Krista hinga keng khubul abe in Jesu keng khubul to kinai pen nu mai hung hizingai thana jong ave ma sa pen hung kine na thilha le lo pon hi chutin ta le generation gammang nu ya bultu zolo a bordam pa sunga jong thila vel lo pon ke pan thu pha sei jingen athu sim hoi very mystery ha moloi van gam ting le he chin liwe chutin ta le mi pha som a bordam ho jong a vel na we ti ki mu pon Lazarus asu dam pa jong a thi ge a hin ta ka na nung thi pon chutin ta le leper bordam ho keng bai mi cho al bai bordam ho jong na bon se ken a le na pon ai thilan a bor jong lo leitu la ho hi nang ho le nang ho in thila bol cha thila vop nu lin te ni khat leitu la na ki chip sa wa ama te ni ki chip na ngan chana ba ni koi ma cha thila vop lo hi mi tam ta alung thima buizo alung thima ipiham khat ki su lo ji a hindan ki su lo ji ta bangan ho nang ho modon dana na thu ta san di lo le na gil naw di lo po thila vop ma nang ho lo hi na dok lu ji wa hi to ta banga ni su gan thenga no in koi ma cha thila vop lo hi na ya chu thila vop di ta chu leitu la ki chim te ni Jesu ti te nya ki sial te ni zo ho hi chu ting ta le a hin vop khom pi chu leitu la to ho zo ni hi cho loi sungai thila lu che chia tu chen ya no do lal changa na khan chun het du nang ho ki sahi lo chun thila ki ti hong koi man he pha lo ding mina dam wale adam lo zan ne pathi ne mihim te phat thei bo a chi na pia sign khan to no ya medical advancement ki ne chi one of the greatest miracle he pathi ne mihim te pi is to medical ki san nui si ngap chaliu diwa challenge ngap chaliu dinga na bolo koi man cha ana dam mo na su dam kha lo ai wanga medical na nui si koi ma cha el bai me cho na khang na su dam lo ai wa medical na nui si pathina to na ki ti yo si nui si ding le sumin si dinga nang ho hi satan pan na hi man cha oi bo yo chu ki chin ta ne het di aban sai ki ta te na et so hi om le jin yong le ani thu ham ham chu ta Nothing is close to the gospel. cái tu sửa này cắt gì thế màn pin gì chân đi đàm nan sai ki na phải deliverance ministry chân đi đàm nan sai ki na đi sai đàm mi chi aki sai ji phan le ma sanga example khana an sai ji cho cha zo khat om min iche pa ko ba cho cha ipinga min a ha don ipinga min cha ga don jan ti le iche cha zo pa ko ma cha ga ti le prime minister pa na to ding a sai ji ti na ama cho cha zo hi ele khat aga ti ke le football pe team pa in bola pe ding da na sai ti ke na e wanga ma cho cha zo hi hita cho a team ta ta hi le prime minister hi ding elo le team ta football pe team ta ta le football pe di cho e wanga ipinga cho pe te lom da team lo cho akama sei to na verbal bo hi iti say dam I actually ma cha zaw lo ama cha zo atu anang condition jong hi asya na sei tho na to the lo ita tu na sei the ya ita tu experience na ni mo le tu ayong in pathin thu ka hilo hi thila ka no ga no na ding thila no ami cha ki chapau sa na ding wanu chobui na dinga pathin thu sei ka hi powin pathin thu ka sei ki ti hi nong ho pathimina ki lap ho thila na tong da na ki gela ato thwa tong kai ve ti ho loi a zo za ki chim ho loi mul phau na ding sting ta le Krista Jesu ki pan pa dop sa na na pathin thu ki chen ta ka ta lawe thu ta le thu zo hi aki do thu pi pen dei si chunga gal na galin pen chu truth and false ai hi chu ni het ngai ya chu hi chi gal hi ki sa ni no ha chu truth and false gal ki tim lawa namu na mangu man chom ding le ta san le na ki gu sa dia ma satan ni lep na jo he thei talawa hi das ki bum la ni hi na bul tat no ki vet jingen ka remind jing ni nei thila puin na pathin mi in shol he ati ko bru siwa ki tiong koi ma za kham long hilo nang hoi nei su popular loi na tua a hei mil dana ni kilep kino na zoom now na hu na diwa doctor he gini ai khei mil tai pass is pass he straight tai na ti pi ki amen na tiu na thilu pu na hing changwa wan gam kai ni ta ve sei ju te miracle na tong me na ti no hon lei tu la pathin limited ta na koi no ho logic ma ma kan le kan ni ne ya chu kichi sa na thei na nei povin ai ma kichi sa gu na hi pathin thu sei na ki sa gu ho in pathin na nei po pathin thong na nei po na tong na ki sa hi in action ball na ki sa hin na ball hi
thilha ki chip na boy thilha ki chip na mi bum na ding boy tu nai ke hon pathina ki ta wa phade ke cha ka thu ta wa ka din wa pa kai nong ka zui hin hin wala a pha cha pathinin the later rain ki to eschatological events a jesu christian thu sei tam ta me hi sini kho ting le sei ju ba na to na dinga e dei na mun wala kan to tho tho de we mi thi ki san nong kai tho theina pathinin power rong in pi theina lai hin ahin la hi ta ba na to na ding pha chu kai hanga thil thang de do banga ki mu he lo di pathinin na to ting le ni sia miracle ke thang mo nga thang de do nong ho bonga pathin na to na ho sumul phau na ding tamai but genuine work ki ti ngai lo genuine work a hi lo ya chu zali not bonga thang de do na na to hi ya chu pathin sumul phau na bo hi in ye chum pha te ke chan na ta san naw zo bible to ki zui hinam pathin thu hinam ti zo hol ma sa men lang miracle based le thil ki dang signs and wonder based in na ta san naw hin phot chen go hi ben 555 na to say so nothing close to the gospel pagka Yesu Krista minakino no sila nothing iti Mark 16:17 simpatao te Mark 16:17 these signs will accompany those who believe in my name they will drive out demons they will speak in new tongues asay nom penchu jesu mina kana ka to heti jesu mina na to lo dana buling ka satan ave velin sei pong yo cho hi ya chu phat lut sa bam hin jesu mina na tong hi powin akil hem thapa diabol na to na pathimi in sol hi ta thila pu mina na tong an hi bin ya chu jesu mini kilap na nei wa ya chu jesu christian kamina hi tabunga thila no ho keman ka het pha lo ding a hi ati ki chen ta se hi tawa miracle super popular thil ki dang bol ka he ve ta ki chapau sa ta ho bung lo si cho pastor lo si cho ho na tong si cho bible theologian zo si sanga chung za ki choi sang inam pum pure microphone ki choya chapau ta peng peng jing holoi miracle na to ki di chu pathin ka he po ka he pha lo ding a hi ti ki chen ta se bible changa hin sim ho hi bol loi hi ti ve sila roma bo 640 la vela cho force miracle force healer bible aga ave ki no te chi force miracle force healer roma bo force miracle force healer lum na bible an sang an pan san hai veleu chi miracle force healer x solsa bung somako somlat force healing hi force aki bolte hum na ly le force ki da force na ti ina man cha bolte lo dan na ly le pakai jesu ti lo wa he miracle hockey pews who went around driving out demon 13 apasan simpan tate sa panin siminge some Jews who went around driving out evil spirits tried to invoke the name of Lord Jesus over those who were demon possessed. They would say, in the name of Jesus whom Paul preaches, I command you to come out. Sons of Siva, a Jewish chief priest na atapa sagi amhot. One day the evil spirit answered them, Jesus I know and Paul I know about. But who are you? Then a man who had the evil spirit jumped on them and overpowered them all. He gave them such a beating that they ran out of the house naked and bleeding. Four saki both hello dance healing so. Seven sons of Siva Paul pathimina ka no he so. Pagka Yesu Krista na Paul iso amin pa no so. Thila ni ti do adon buna. Jesus ka he bin Paul ka he bin nang ho ko ina hiam tia. Thila ho pa chun wo kitan ho wa iso so an dal so. Kita tu force so alot hingga nang ma hingga no kadet x930 ni ka ve nan sipi ki ve mi pi ho ngai dingin atu sei chu ga chei tha pi ding ka ti le angol be se inga hin le ro dan chu nga ve ti wi chun su da wa ve doi thim ki ve koi ha min thagao bu vop ti ho chunga jesu mina panun polin athu hil jesu mina thu ka pi ni ti pat ding in ago ve ni chutia bola chu juda thim pu pi pui skeva cha te pasal sagi hi ve a hi wangin thagao bu chuna dom bu ni ke man jesu ke henai chule polong ke henai nong ho bo hi koi ni hi ve ma ati chu in achumin am ho mi ni chunga achun ani thon chun atha zovin akop lon chun azau tai chuti chun chu chi ina kon chun
asagu kiule mapun azam do tawe hichlai bible changa sei ji phem tia hele skeva chate pasal sagi holoi chun je pathin nei lo pumpuma lagau thing nei lo pumpuma jesu min pana miracle bol gu ki saw hin a hin la ki chin ta lagau bu chun pathin a nei lo naw cha he dia cha anui siwa nang ho koi ni hom ki hon jesu ka he naw be a hin ti pi cho ti ya cha mo la pasal ni ju bol kita na bol ni la bon cha azam mangi ti cho na Hislaya seinum chu lagau bu jang ki chin tan jesu min a sei a he in ki chin ta jesu min a pat the ti ki chin ta umai Hia chu Satan ai man sa thei mi him ho chu Jesu min jong apat moi poi ti ki chin ta me hi chu phade ke cha het ni hi chlai context so sei nom na pen hin hi chlai skeva cha ti holoi bandala sol cha pon chlai ai khat no chu ga te ka le ya bol ni sei tu le ding gmf di to su tu le ding thu lo hi le hi ta bang ta chi ki he moi tun ji skeva chati hoin khuman chu betongo kichin ta ki rang sula pathina nei lo dano pathin to ki bul phulo dano gmf dia yong pathin to ki bul phulo chu tiang ta le pathin thua ta san na di ta bible a kona hiti le ki sune ti na ding nei lo a bul bar nei lo doctrine ki hil na ta sana mi pu che ve hoi ya chu diabol a ko lu na satan a ko lu na jesu nei lo he ja chu diabol hong lu na pathi mi in shol he ti la amen amen atia na hi ta bang ta chuma cha chu thila sunga ki chima thila in ala wa abol ngol thei thei si amot wa pathi nei lo si cho ahin kai lu je asu ngol ji cho no mu thim ma hi ta bang chui cho chelai context sai mu do chu hi chi gmf di ai to ga te ka sol cha polin ku to amo thilena to an me be gut kil chu nui ja tai cho sol cha polin ku to vel ka tang mo sol cha pol pa kai dan thwa chon pathin nung dei bonga chon bible kichen ta pathin tu chi pi bible khelam tia sei khalo bible khelama pathin thila jong ai man cha the tia sei khalo pa to amo in khu amo thilena to cha hin te ga gu cha nui ja nan hi tim bible context si aklap min na kai mong min tin ya chu hi cho loi khelai thileman cha mi lo azo zo su tu le wa pathin thu hi ta bangai mi su ngol ko ni ya cho ma pa he ka sei banga chu athila pu chuting tal athim gaunu ching khulam le thanglin sei sang ni jong aching zo ki gun a hin la a ki het na hi thila lep la nu khat phot chin dinga pathin toi man pa hi am ho sanga ama zo angol na lin ta phot chin ki ne hi chu chilai bible chang chun ama hi na zo a hin ta lang ki ne chu het di aban ga me ki taw tele Voice is simply faster, more natural, and more flexible than typing. He said he's a voice pill, and I can see why. atua anang maman kisi atua anang maman na logic na question kit alang kana doctor na san le evening ay laung ki taw sa de mi su gial to doctor ina jan ding lo hi na anat nai ma cham lo hi ya chu doctor jan ding lo doctor jan ding pha doctor an jan ni doctor jan ding lo chu diabolin alung sungwa ahom kiu sa chu na alu de ma hi chu thilo nun ki chip na man hi chu jan ding lo a jan na ding chu pathin thu het ding pathin tu dungju ya chal ni pathin tu dungju ya thila ama le man review abol na pakai nang kata asaneta pathin nga submission nei ding pathin thwa din dat ding hi chu ma ding adam nai tu hi chu hello be a an na zo lo be a hi ta chana ki chip khom piwa na na to hi hi chu ki chen sana bumam nei oi ministry hoi anglic zo si adi lo heti ni tam lo het ki kana be se no so na tu se ai like le subscribe ding bo youtuber ho ni che bo de so tu ta ko lo bi youtuber ho ko history ka sai tan na youtuber chung chang tho zo yang ka sai chin na ve ve sai tapong nya hi to pwa hi ni su min sit na ding bo ha ge loi ong ki sao ka zo ung dam te so doctor lo isa la pi an ni o thi ma cha ti lo a taw na pa kai su christian asu dam zo so so su si la ka la na bo a ti ko chong de nang bible a sila kaula ki ti ki za khalo demonic possession satan abol ti ki chin ta ki sei su okay nang wise ki chen tai ma cham lo no na ki pat thu thila leng gam na hop le ho aya chu thila leng nu bo na ho hi chi dung ya chu na hin tong nu hi cho bo chu ki mo hin adang lo hi dat na nei lo ngan hi in bible am ho chu ki chen tan na nei ngan hi doctor lo ra ji het lo mong hi mi cho ha chu doctor in pidi khu mu sa ding na akyang bai khat chu akyang tong khat akyang chom khat chu ipidi ki bo sao ding tu lai mechanical connection za jong le hi cho chu koi ma san ki bol lo cho lai khanga chu na
ai thei lo be ding very impossible ngan chu jesu impossible a bol ngani no wa hi possible le possibility ki ka jong lo hi ki ngol hep na ngani bo oh Gim valo wa ang ngoi na asu na ding achi na ding doctor ko ma chi le asu sa am thelo pa na chu taw na munan be lo hin elo le nang gyal da na chu alung gim ba ji wa chu dam mo ana ki gyal phao is so na se hi ge the ye nang se acha no chu zana ko helo hong moi ti chu an na history ya khalo na jesu christian ni su dam ho ati la bula akuma pa na thagau bu na hin bol mi ngani chu nang ha chu aloi paito school kai khom anu to cheng khom hin khumang khom khat he tia chu thil just scan na thil su mai mai ya na hoin thilawo ma na ngo wa na dei dia na bol chu kilep na he kilep na seitam yo ngai lo he choi oh ka video chu na dei dia na nial theo hi ai wa nga chu a sei pa chu athu ta pa chu mấy cuốn bằng cuốn mi lùng thì mày cuốn dừng thâu thâu đấy oh chứ này hết điều ấy chỉ riêng tan aki ti zo wa hi thu tâm ta cái sao hết avia avia cái repeat dengan dengan itu ya cina gang cecilai sih itu ichi na research da le apa ho ku ki wala num te pon de de western la kum the search so tam tam la tu ti ya westerns la ho ku thilapu hongin pathimi insolin america tiong hai ki tinam khalo nau ha chita bang choi ya chu na thilbo yo si very very questionable ngane oh ya chung ki chi thei we justify na bol riu thum lo we ko na fake na ti do inge fake chu khan le nium na te na banga tu fake khat le nium hello lei si chunga jesu christa in warning about to people ni false miracle false prophet aban dale false christ oh chi chu ni het di ya chu 99% chu fake ngane miracle ki ti aya chu tu lai no ho to bang ata sanna ki bul phuna miracle base bol ho chu pura fake ngane oh chi chu ni het di generation ini aban ga ngai ki no te jina sei chu pong 11 pathin thu la sa na in so ni na ngai cho banga thu ta le thu so apai na sei chu di na discernment chu ngai cho banga discernment nei to po ve hi ja chu thila na bo pai tai hi ji chu ept na dam sa da mi chu question chu ama ko ma chu na ga cha yuwa ipita jacob 47 hi chu na ka sei nam seta exactly pathin thu hil thiam ning mi ne alung thima pathin thu a secure ngai pathin thu ki bul phu ngai ki hilna aya chu ta san ki ti vanu le sina poi mo pe ne hi cha ta san na pa chu mi me ki su chet ding tu na kin ka ta san da ki chi an mina ta san na ka ki su chi bonga hi chi ta san na ki su chi ho chu thina lung thima lu dim lo de dam na ding chu pathin thu bo he christian ke dam hin dam na le hin na ka he ti ke hin na tuina ka he ti na ke a chi lo chu koi ma cha pa ko ma hung poi ti chu tiang ta le ke ma hin na tuina ka he ti ke ma chu thu ta le hin na ka hi tia jesun ki chin ta sei jing na he chu phat ke cha I dam na lu chu pathin thu bo he no ho miracle go lang ki pulut le le ki jong le le bin ti hi hardly hi chu bible a ki mu ai ma no hon chi main focus an nei gun oh he chu ki chin ta mi zo ne hi naw hi miracle besa na ki na fake na proof gut na pau hi Satan na bum naw hi ki chin ta ki lang izat ki sei thim go lang izat ki bo thim go lang chu mi zo ne hi me ti ki chin ta ki lang oh he chu sei thim ni gut te te lo ding pathin thu ai ikibul phu wale chilei to jong lo de tu na pathin to ki bul phu lo no thilo no na lep la anu chu hi chula la ya hi chi ya chun na ki zon lut ama ta bangan pathin thu na sa lo ngan na ki zon lut nang ben bible na hin sima na dei dei na hin sei theyong chu alang khat na adi achang in voro hi yong na chun hi ta bang be chun bible ni simon la ni ki pui lo phadom mai di khat le sun bible an seong le pol le sol cha pol le jesu christa ki mutu liu da na hin sei do kit no na akhang ki bang da na hin sei kit no hi so ta bang bet chu hin hi so no hi chu no chan na lep la o hin hi chu phati ke chang ki ji thei bin nang pathin thu in hitin ki sune ta na base ni liu chu nong ki bul phu naw thila pun ne lep ma sat ba pa na ho na pat liu chu chi khula min thila tu in pat na mola te tui ka nga te ipi ka nga te ipil mola te gam tin hin pat zo wa nong ki lep la wa ai chu na ho bible
su sa hello ho ata sna ki su chi thelon na bible he to nain su tu ki wa jesu thilapu dop sang ne ne man ki no za u chalo hil jum bible ki chip na hi tong na kon theory a juna sei thoza practical ngai cho ki chi nu chu pathin he lo je he ta mi lungim ta nang ma nain bia ta pathin he lo je ta la ho si na ne le so ding su na su dam ki lo ding hui lai ke wan him su dam thelowa ta sana jats ka bol lo ne thima ai la miem ki ti chu pathin thua ki bul phuai le dam di hian lang thi di ho la min lung mun na hi chu dam na di ta ka ti wai to tham khat na wa noi na wai pem khat no bol le thila vok dan ki gel pe wa thila vok nu na dei dan lo chu wa nu le si ano khela ki hem nam lo pathin thun dingu te thi chan ge dingu te ki ti e no pathin tu ding nom la thila pu ni ti na se na ti wa amen hallelujah na ti wa adam mo yo si thila vok dan na bol wa kloi nu khat jong cho achan nu acha pa awoi na cho elo la pau thei lo khat jong cho anu ni piang ong no hola thila lung lut nu khat napui na pathin na holo ya thilan na bol ha ti pi hi tabang siu chu ni hiu chu ne thima hi tabang chi hem ngol ni hiu chu adam mo yo si thila ngo thila mo yo si thila thu nei na pi dan ke ho he thila thu nei na pi we ti dan nei ngo ki no imazo si thilan na vai na pu sa wa mi hin ko yo si chunga ki chim thia na lau hi thila hi mi yo si chunga vai ho ma na koi na chu thila ho ni hi na kila dan chu na ta na pathin mi su dam ho cho na ga question chu ka sei ta chu koi ma chana su dam poi ka question dinga lom ka question jing in thilhangan hiu he thilahongan hiu in koi ma na su dam lo to adam da ni het ho jong pathin het pi koi ma am lo ding jesun vo chon sit bol te ka ko ma kon pon ke man no kai ka bo wa ti sangan ni hi di we kisan ipiam he thi nai lo chu ne te na dinga chu ayo John Ramirez interview ba ben hagao ne ji be ma ko na ne dia ni khat ko amin ka pi ji chu accident ni se na ama ta ba ku tam ta me accident ko na ka na ne we ka chi le mi ho hi ka len ji mi ho tin ka su bo ka kina sound divorce ka bo cha ka hi khai ni sound pathen he mi John Ramirez tu simhoai ke chin ta Google jong internet jong ke chin ta se in chong le amo lo hi ke chin ta ninu nga mil hem thading a hi the dan ke chin ta Bible jong sai su ke yu a testimony ho jong hi thilhain ke chi ta apui da jong ke sei su ke hi chala ya a background story jong ke chin tam su ke na aban ta le no ho ta nga thila to ke ho thei mi hem khat bo se hi cho ta bang testimony chu it's not road na kihil na ding le ke pui na dinga buling hi lo hi le ye chen ron re me so tu simple se in lang chilaya no ho thi lo na phot chin ni bang hit ta cho su ni am tai bo chu ya chu ron re me tu simo internet au ne be to bon chi kyam su ke chilai mu na thila to ke hodan ho aban tali pp board an ho bon chi kyam su ke ya chu I ma cha bui na ding lo hil hi cho thu po sei le le ki ho tu sei hi don but na ni hin man ning chu I ma cha apachom dim lo he na eventually sintin out or hivintin hiong le a conversion ho zo si chu a zo ting le jesu na question thein tam tam na lai yo na John Ramirez moral question ka bor no me point nai min pha ya jne ga sei thu he ki chen ta ata san ho Bible thu yel no ho pathin tu dung zu ya ki to lo dim se num hi cho loi dung zu ya chu nang in na ta san na in best good kina ki ho ni ni lu ke chu ki ho ding a la lo he ye chen Bible in pcm ti bo na ta san na best good nang hin khu mang good John Ramirez holoi thu sim se me dingin hi chi na ta san na chim proof gu hin lang no ho ta bang John Ramirez ho ta bang ai lai le tv jo show holoi Benny hin holoi za Mike Murdoch holoi aban ta le EPP ha eventually kara tam ta deliverance ministry na tong holoi nang ho sa ta san the jo mi dim se chu koi ma cha lei tu la jesu nge tia se ong koi mam lo nang ho a hui si di set akil hem la akil hem ngol pen nei wai na ka sei bonga chu John Ramirez ho jong hung le to na lei tu le mi set di bo chu me kin I ma chan koi hi jong le kin thula khame poitin aza jan se yong le John Ramirez iti pau jong hung le na lei tu le nui set di bo chu ki da tum ta nei de bo chu me pathin hung ki jong ki ti chu hoi langa John Ramirez jong chu ngol han lang ching ta yong le hi so ta san ta ke di lei si chunga na himin pha o hi nongo support de koi mam hi be to ye chun vanui lei sin ingol law he ka in ching do loi tong yo to even jangan na sei no mai na iti chu pura
sa nong len bu nai choi om thi lo na mo ti jing chu nang ma le nang ma ki ngol bol le so om thei lo ma he pathin thua I chawa pathin tu dung zui tai din ma le lo hil ding le tul ki tiong ki za lo ding chiang khulam na to na ki tiong ki za lo ding tu ne il na lem setan na to thei na yo si setan thuila lung lut ho je ya chu setan in thil ki dang nang bola ji om lo kha chu setan in ayum sa kha na pathin thua im vai le om dinga lom ding om lo dinga lom ho lo hil ding ai ma mi tam tan pathin khela setan ki ran kha ya chu alom lo thil tam ta ama setan na to nai mo ya chu cho dat ma de pon ya chu hi chi miracle base na ta san now base hi ben na ta san now na pin tha no chu miracles base hi sai ben bible in piti se nam pathin tu dung zu ya no hinam krista ki pan pa to ki zu hinam hi cho in het thin the next video kan premiere ding phate ke chan ne ngai te di ya chu so pi pan ang ke chen ta thu ki se ho hi phate ke chan ne ngai jing lang mo nil lowin nang ho tu se hi nil li lo na pino tu se apana ko ki base ne ya chu na pino tu se bo ko ka focus wi ke hoi ya chu no ho ki alam kim la hin mi subui hung pan da win lang kinil bo tam sa ba me koi ma kan nil nom long hi lo hi ahin la tu nya na pino na hin cover good ya chu na pino ro chu le su mul phon ya ka hin mo ipia ka su mul phon num ham thila na to ngai ya chu thila na to na chu su mul pho te ngai na toy na pino hi tama ma la ma ki defend thelo pi chu pathin to ki ho ya tia mosi ho loi david ho loi paul ho loi leng samuel ho thim gau samuel ho loi ai la sol cha te ho sei ju so mani ho loi ama on self a pathin to ki mu tu now self defend bol thing ani chu ne thima to a pathin to ki ho nu lei tu la ki jong lut nu sei di nei lo pia thila thu ti lo ai chu nang wan ama ki yuan theina dinga bible na het kham ko na hin se yong chu pa cha nu ai wa adunga vai na vo do kit lo hi chu za cha um tai hin bo ji hi men vậy tán na 12:43 và chuyện này vậy tán na pathin dam na pi ding hin adam namu pa chun ata san lo so ama kho naw me mihim free will ki ti su nangin naga force naga question thi lo he free will age a chu ka thu se yo sai koi ma cha ka no pon tu ne adi le di lo ka hil ni win no hon kil han min na ka khum kha chu na thilo pa ya chu ki chin ta ne de koi ma cha ching khulam banga na taw lo wai le na taw lo wai le le tu ran hong lo wai le pachi mi ni lo le tu ran hong lo wai le van gam na kai lo diu ve tu ran hong bo mi pieng tha van gam kai ding van gam a min gi ji lo no le tu ran hong bo ti ho to ma force a mi bol kai lo cha gam sung cho no gam sung cha po ta mi phin de kai lo pathin thu ki chen ta ka phon do thila na to ki ti chu jang ke a sei di ai banga de ran ki ti chu no khora ka ngam chu tu nya thu ki la thu ta le thu di kilhan ne dinga free will thu ki sai le ka kap li ding na hi we so ne ki ti pai avun lip the hi so ne ki ti pai ui chai bo we zong ku bo we ta comment na thilangol si ne eu sa oi force chu la chu koi chu force thia na ngo ham thilangol ho pa na hi na wa hin ke logic ka ki kan to ani sei nang hi na o logic a ki kan ni cho no comment wa na tu sei wi betango I bian na bol now mihim na hiu ham thilha na hiu ham ki khul tang no le nong ke thei ve tau chu ka sei ta chu la youtube censor man lang hi le na youtube yo si self block hing di cho automatic block hing di cho english power vulgar word ho aban ta le foul language ho bon cha youtube me na cha cho tu lai comment la dang ya to be respectful before you comment ti wai men disclaimer na bol jin cho no i wang pat now chi ai ne pau sim thei na hi a chi ya chu bui chu na dei na sei theo masanga chu hi tabang four language na man hoi ka delete ji ai la ka be le na hi now mi yo sin wan ta na dei de na sei yo su ki ta su ke kha be le mi yong ke pho ki nai le mi kha khau ki phat lama thagao thing to ke ho jing te pathin to ke ho jing te hi tabang kam chang na man nu na iti le hong ki phat lam za zia a comment hin edit tha ga ki ji na hi tabang mi him chen hiu chu me chun na ngo ki justify na dingum lo na pino thilo nu ki pho na khu na ngo ki justify na dingum lo hi lai na thu ki sei roi ngai ban lang na lem na nu ro khu atma hi a lem ham ti khul tong force a ki ho nei ngo nu force ki ti chu na ngo ni hiu chu me phadi ke chan ke diu
non possession of ball za to hi eventually school patin mina tau dam pi an ang dam ta ti no so po ta hi chi nu hi chi pa chun adam nu chun patin ta avela kan repeat it de na su da mo koi mam lo koi ma cha thila na no do pium lo abon che ke stage show hi dan ki sei su ke ya chu avela se yong chi mum men abul langa kan sei su ke tan ya chu phate ke cha na ki mel che ding ni cho chu na dei dei dana su se to se on ki lem la nei bo ki lem la ding na nup lo chin lang bible thu ki lo phate ke cha nga yin na hin don but no ma le bible chang thu ki se phate ke chan don but lang hi ti khat de tin se to che ting la chun theological argument le theological debate le biblical it is written hi tin ki sunne hi tin ki sun poi tia argument hung leng do thei di che to anang ho nan nuk chabet na ba la wa gam tin na se le le ke ho thang na ding na in jong se le hi ti bep chu hi ding no ha no na se le hi ti bep chu hi ding khana je rational thei lo cho ya chum phate ke cha in na hung ki khol ma sa to na moral conduct da no hina hung ki khol chen ma sa ben lang chudung ri chun thu in se to asan lo tin nei mo ब्रेकिंग न्यूज अब घर पर 16 mong na mo a big oi ta ki si ta so la theology nei mo theologian nei mo mong na mo a big question na na question ho nang ma le nang ma contradict na ki bol so aban ga force bola e ngo force bola am hom jan ka sei ta mi kap li ding po mi loi me ding po mi vun lip ding po sei te amo hi a kam sang ma four language ngana mi ho amo hi na hi ta bang chu force ki ti chu am ho mit mo nai hi chi share na dinga chu ke force a e ngo kina theologian ka hi lo question e bol ki ni theologian ka hi lo e tiam chen la ke le ke ki phokar ami ka hi pon ka hi nam ka sei kha pon pathin thu bo ka sei pathin thu nga ya pathin tu in ta san hon phate ke cha ka hi na jong a hen ipi ka hi yong he su ke ben kamit the kamit mo jong he su ke ben nang ho thilo hon hi ta bang be ma question bon na jo ke hi na hi no ho ko ma su la chi jong ai pon na ya chun het no mai la bible thu ki sei ngai ma sa bin lang ka tuk bule ka bor thu pi pen bible thu choi sang hi avio de chu 11:54 Adam na at sa na din na Adam sa ki kan buhay na tiya Adam na sa na tiya kali sa ito mo dito ano je me bien ngo ta po te lang kana ayo ang ki sei sa da western civilization ang iso hoi tam ta no min na tilo doctor hon azo thi wa le ipding ai lang pu western civilization na athing su yo sin lei tu la ahongin western te nam lin pen yong leng khuti khutia sei kha lo cho thila pu hongin na pathimin sola ti kha lo cho hi chu chu me lei tu la ki da am pen na bol chu mi dang zau si sang ki hem ngol pen nei dan chu western civilization gamtin ong ngoi tong modern era ancient ai lai le gamtin medieval period ki to hi gamtin su tu le le ta nangol nau zo na phun che diu chu me tu ane min pha ho zau siu mi ching mi thim philosopher ai lai le exorcist ta ngo mi min na pha yo si he chelei to la hoi ong za do le mi ngol pe na mo de chu to mi zo ra ma he do jong nu ja ga mo ta chu thul thili ne thi mo mi zo khat ong e ta na ki sa bi ge ho mi zo ra min la lo na koi ho to na ki su to mi zo hon jong na ga hon jong mei le hon jong amu wa lei tu la na thil bo la mu wa ku ki te politics chat be ni na ki hep nai tai ti wa min na nun san chu hoi ta ki yal ta dam nang dong ga di zo na ki sei sang ngai ta na ya cho chei na lang ho hi kang cha sai bol le ta bible thu jong ta doctor azan na me la ho pon tim kila ho ngai le doctor in ka sei tan doctor azan thei ding chu in anat na prescription lo hi in doctor azan thei lo hi no ho jong adam mo na ti thei wa kas dam na ti thei di lo de wai cho chu mi him lung gel jinga jong gial do sei ying thei ite alo na ta na hi thu a hi iti da 1843 a hi china sei hin ada dang ni som thum lang na se hin ki ngai jong le asu asa om lo de isang sun hoitan ga chin lang exorcism le spiritual warfare le spiritual fire of the holy ghost exorcism spiritual warfare na ti ho gi ni se ga ngai ki de lai chu ya hi china se hin hoitan ga chin lang exorcism le spiritual warfare le spiritual spiritual warfare exorcism spiritual fire of the holy ghost is also a research
research in lang hi cha ki mang na research wa kamu chinu 2000 3000% naga ati ki du na thilki ti hi extreme level a comparison pi ti ngai le 100% iso pai thilo mi him bo ngai lo be 1000 2000 aga ati ki du wa he no lungda no mam theu chu na thilo ngol hom bi ho tu nya hin het de khat chu bible in aseye itiu the ngai ita sani tu nya na hin tu sei jo si ke hin cover na dinga na bol jo siong hi bible aseye ti khat long na zam lo na hin pat na sun sa ho jo siong na bon chawa no ki thap la na mu na pa na ki siang na ma no ki chen ta ki sei hi ta bang bep siu chu niu kin kan sei pi di chu na khur ling chu na thilo pun ke ma kong tai na ati ya chu pathinin thila ain man sa theidan hi ta banga mi him te hu hin ni nam hlan ninga pathinin thila ain sor theidan ho hoi lai theology ana vai do ham hoi lai revelation a kona ki mu ham pathinin israel te hlan dinga chu thila ain solam mosi sol ham na chu ding ta le pathinin adai de man sa thila jong in sol hi ki ti hi hoi lai theology ham hoi lai base of doctrine hi ham na pathinin adai de among cha e ki ti na chu pathin chu extreme level mo omnipotent chuting ta le almighty a hidan ho chun a hop thoin ai la de de bol thei ja thila jang ahung na ding ga justify na ki ti hoi lai teaching a kona na mai do ham bible an sei ding na chuting ta le job tu sim ho po to na hin te ka ajo job tu sim long ai thei lo dan long ki chen ta ka video ma so sha ka se tu ana chana ko na so ka video na pum be chai hin kha lo ki chen ta kilang ka thu se i phem long ne het lo ka theology i phem long ne het lo ka teaching i phem long na ngai kha lo hi chun pi san ti le thilo na ki bungol mo mong na in na thila pu vin mi long chim ka he ati na thila pu vin ku ki te kong la nei tai nam lin pen di ne te gar zong ni ta ve ti na leng pau da bu ps ka la nei tai ti ban ga ma na mino ki sun tai ti neng changwa ban gam kai ni ta ve ti hi choi no ki bul phu na chu gang chalin choi hoi lai teaching a kon la do ham na teaching utam ta list sa ko so ke chu video bo su ban nei chan hin ben lang hin dom bo tang na dom bo ngama hi le na don bung ama hin don bung ngam tang exorcism spiritual fire ki ho chu na het chin no mai le bible phate ke chan sim ta bible a sei su ke ki sei su ke tu nya na het chin pa in exorcism le spiritual fire ki tiong pum changa na het no na hin min pha ho loi mi yo sin no spiritual fire het ho chu lei tu limu to la anui sa ding akida diu ngani hoi lai kiam mi ching mi team future ding sei do le pathin tu il team zo sile prophecy student zo sin lei tu lai tu ma pathin ki phun ne sei kha la pathin ingai lut tum angai lut tum mong je anam bi khari go tim tima avil na ding thu ki ti theology jong jing khala na on hoi lai ne ke la do ham apum changa ki bum ngol ni wai jesu christa ni nong lam ting le hep na hat ding thil bo ki dang dam tai satan na to ding wana ko na me ha sa change boarding thila tui lam mi tam ta hung lung lut ding aban ta le thila lagaw in leisi na thil ki dang dang pom pia boling ki thu phona ki chen ta se aban ta le nong koi ma cha ki hep la sai win thim gaw hem krista le mong do ding mu ki dang vet sa ki dang tam ta in boarding science and wonder tam ta in boarding hi to ha kon jing ki chi thevin ti jesu warning a bol hoi miracle ngani cho ele no miracle base ana ta san now ni ki khul ki dinga ni na chau ki chong le no miracle bo hi chapau na ni nui sina gam sunga ni su boi na ding le confusion la sa nya vai ho bo hin khumang na hi oi hi chu ki pom changa ki hap la na di ta hi ki chen ta pathin thu nei mu sa oi ya chu nei tu se ho zo si hi ta hin don bu nei mei thuin don bu na ding kham long la ding kham long lo he thing ta so pe pa ya chu bible na say na ti ai le ke personal attack hoin bol dan lang ka resume la ka degree hoin question dan lang bible in ki chen ta se pathin thu ni tin se ti ho na hin don buk ngama pathin thwa ki lo si ka video ban nei cha na hin ba ding mi dang avat bongai na hin bat ding na hin don but ding phate ke cha na hin don but ngam lo a hi le ki chin ta na pinu bo se chunga ki sabui ka in no ho chunga ki sabui ding ka hi lo hin sabong ka ki sa bui nom lo hi chu no ho jong mi hin su bui hin lang ka bol nom pen chu chin khulam le thanglin sei pathin sol cha ki sei te ni pathin la cha ki sei te ni pathin thim gaw dana te ni hi ku kinam pi pathin a hin hlan na theology hin pulut te ni hi ji te ni bo chu he ka tum chu ama te ni chu he no lem ha chu aki lem thon ki ho ni hi to aki lem la ne ya bumam pa ne ya nang na pi nu thil ho nu ki la na nu ya nei ya
ke hon hin hele win lang nang hon ke hon hin hil na diu thu lo hil kil sa hoi thona ka sei hilo a kil hem no chun na kil la nau wa hin sei do pa tuil le na pinu mi hem no tu sei to chu ngai khen min lang adi la di lo pa na kil han zo diwa ka sei sei hil tam ta jong khan tin ki sei sunga chen yong le pa kai minin ki ngai dam hi ti win aya chu thilo hoi thilo a hi na wa holding ki ti ji ting le imi mi na tam ta jong leng do a tu ki sei do omzia thil ki sei khir khan tin no personal ta etek na mang ka sei khapo in no hoi chan na phawin ke hoi chan ka hi tia thu se om ka hi pon na ta san nau bo hi ke hin ka bui pi ji nai hi che bo se chu ka sei hin ke an chu ki sa hoi thona ka sei ma cha am lo ki neu sa be se ayong no ka za tum nau yong lo na ta san nau question ki ti chu alien ne ong question a bor thei dung zu ya right dung ya ka bor su ke hin ya chu akil hem hon ke honin hilda jing min lang na lem la no na pino ta san na to nong ho ki lem la ni we ta hin phung no bible thu ni ho zo hi ipiam ti oi na vet ka wa thu ta na ki han niu ka dei zo pathin pathin na bu inten pathin na lung sit inten bible thilo hol a bible chang hin sim pen anang ka het masat pen na hi he a chu na sim ju sim zo min lang phate ke chan thu ta hin hol gilin ti chu ka vai ha nom nei pathin pathin na bu ta